Lezzayer d tamurt-nneɣ icebḥen, leḥmala-s tezdeɣ deg wulawen. S idurar-is ɛlayen d lecḍuḍ-is ifazen d ssḥari iwesɛen. Tarwa-m ad ḥadren fell-am, afus deg ufus, di yal amkan. S lferḥ d ameqqran ad nesreḥb s inebgawen-nneɣ n lḥerma i d-yerzan ass-a ɣer tedwilt-nneɣ. Di tazwara, ad s-iniɣ azul i Mass Zeɛbaṭ Farid, netta d aselmad di tesdawit n Lezzayer tis snat, yesselmad ayen yeɛnan irkelli l'archive. Azul fell-ak. Azul a Massa, azul i inebgawen n lḥerma, azul wid i ɣ-d-yettwalin akk merra. Ar tama n Mass Zeɛbaṭ Farid, ad yili yid-neɣ daɣen yiwen umnadi deg wayen yeɛnan tigemmi d umezruy n tmurt-nneɣ, wagi d Mass Ɛamer Mrabeṭ, i ɣ-d-yusan si Tubiret. Azul fell-ak. Azul fell-awen, azul win i ɣ-d-yettwalin merra. Aɛṭikum ṣṣaḥa f leɛraḍa-agi. Ulac uɣilif, mreḥba yes-k. Ad nruḥ ɣer yiwen imettel la chorale neɣ terbaɛt la chorale ay yellin yid-neɣ di tedwilt-nneɣ ass-agi, Ulawen n At Yanni, Mass Berǧan Yazid, azul fell-ak. Azul fell-am, azul fell-awen. Tanemmirt i tunubga-agi-nwen. Salam ur nettili ara d iẓayanen fell-awen, ass-a. Ncallah, yeɛṭik ṣṣeḥḥa. Ad nruḥ ɣer ilmeẓyen n wass-agi, akken i d-nniɣ, yal yiwen di tama-ines neɣ deg uḥric anda ixeddem, iswi-nneɣ yiwen i wakken ad nexdem tamurt-nneɣ, u ad nkemmel deg wayen i ɣ-d-ǧǧan lejdud-nneɣ. Akka, ad nruḥ s lferḥ d ameqqran, ad s-nini azul i Mass Luṭfi Meqqrani. Mreḥba yes-k ɣer tedwilt-nneɣ. Azul fell-am a Massa, azul akk inebgawen n lḥerma. Ad d-iniɣ lɛid n tmunent wis 59 ameggaz i yal azzayri, yal tazzayrit. Ad d-iniɣ azul wik aɣ-d-ittwalin di yal tamurt. Ad d-iniɣ d akken Mass Luṭfi Meqqrani netta start-up, yesɛa, akken i s-teqqar lmu'assasa nnaci'a, win ay d s teqbaylit neqqar-as takebbanit tamaynut. Tamaynut, akka, akka. Yeɛṭik ṣṣeḥḥa. Deg wayen yeɛnan tamerrit, ad nruḥet ɣer yiwet n tlemẓit, ɣer yiwet, ɣer ixulaf n wass-a, ɣer yiwet n teqcict, ferḥeɣ yal tikkelt ma d-mlileɣ yid-s, imi zemreɣ ad d-iniɣ d azamul n warrac n wass-agi-ni i irefden akk ayen yelhan deg umezruy, di leɛwayed, di tmedyazt, di tira. Xas akken mecṭuḥet di leɛmer, ameɛna ayen txeddem meqqer aṭas, izad ɣef leɛmer-is. S lferḥ d ameqqran ad s-iniɣ azul i Nisa Ɛelwac, Ɛelluc. Ɛelluc. Azul a Nna Suhila, tanemmirt tameqqrant ɣef leɛraḍa. S lferḥ d ameqqran i d-rziɣ ɣer dagi ɣer l'émission Qqimet yid-i, d tin i ḥemmleɣ aṭas, aṭas ad tebɛeɣ deg uxxam-nneɣ. Azul i widak yellan sur le plateau. Azul i widak yellan s deffir n lemri, imsefliden-nneɣ, wid i ɣ-d-yettwalin di lawan-a. Ssarameɣ ad tesɛeddiwt yid-neɣ lewqat igerrzen, u ad nifsus ɣef wulawen-nwen. Tanemmirt. Tanemmirt, aḥuddu aḥunnu fell-am, Nisa. Vraiment, kemm d yiwet n teqcict, iban tesɛiḍ, yeɛni, l'avenir yelhan, am ass-agi ad tuɣaleḍ d yiwet n tmeṭṭut yesɛan amkan-is di tmetti-nneɣ. Bof l'équipe. Ad tt-nebdu. Ad nruḥ ar yiwen ilemẓi, wagi d Ǧaɛfri Ɛutman. Netta d yiwen daɣen ixeddem deg uḥric nniḍen, deg uḥric yettabaɛen aṭas ilmeẓyen n wass-agi. Ad ɣ-d-yessefhem akk, ad ɣ-d-yeḥku fell-as. Mebla ccek, aṭas yid-wen i t-tḥemmlem, i tettabaɛem merra ɣef les pages-ines. Ǧaɛfri Ɛutman, azul, anṣuf yes-k. Azul fell-am, azul fell-awen ikkel. Ça me fait plaisir mi d-usiɣ. Yaxi, yensa lportable-nni. Xaṭi, senseɣ-t normalement. Dɣa nebdut tadwilt n wass-agi, ad s-iniɣ azul anṣuf i DJ Rafiq, ara d-irafqen tadwilt-agi-nneɣ akken tuɣem tanumi dima yid-neɣ, yakk d trebbuyaɛ la chorale i ɣ-d-yusan si yal tama di tmurt-nneɣ. Ma twufqem-iyi di ṛṛay, asteqsi amezwaru s-t-fkeɣ i Nisa. I lǧil n wass-agi, ad nẓer, imi d iselmaden deg wayen yeɛnan l'archive akked ttarix, ad nẓer ilmeẓyen n wass-a ma ssnen d acu i d lmeɛna-ines 5 yulyu neɣ 5 juillet. Nisa. 5 juillet, 62 neɣ 5 deg yunyu, d ass ur yezmir ara ad yettu akk uɣref azzayri, imi d ass yesɛan azal d ameqqran. Deg-s i d-yewwi le peuple algérien l'indépendance-ines neɣ tilelli. Tuɣal Lezzayer i warraw-is mbeɛd mi yella ugdud azzayri ddaw leɛnaya n unekcam afransis amesbaṭli, wwin-tt-id s yiwet n tebɣest d tameqqrant, seblen tirwiḥin-nsen, idammen-nsen, i wakken ad ɣ-d-awin Lezzayer, neɣ ad nidir deg tlelli i d-nufa ass-a. Wid yemmuten ad ten-yerḥem Rebbi, ma d wid yellan ad sen-yesɣezf Rebbi di leɛmer-nsen. Akken teẓrawt belli agdud azdayri merra ijuhed, am yergazen, am tlawin, am yigerdan, am yimɣaren, i wakken ad aɣ-d-ḥellin tamurt. Ad farṣeɣ tagnit, taddart-iw Ḥura, ǧǧiɣ-tt-in ass-agi qeccuc meccuc, argaz, tameṭṭut, ruḥen i wakken ad awin ijeǧǧigen neɣ tamuqint ijeǧǧigen ɣer tmeqbert n lmujahidin i ineḍlen 40 d amjahed. Ad awin diɣenni tamuqint ijeǧǧigen i yiwen umjahed aḥerri i ineḍlen deg yiwen wadeg iwumi qqaren Aḍaryis, deg taddart neɣ sdaw n taddart n Ssaḥel, i wakken ad d-bedren azal-nsen, i wakken wwin-aɣ-d ass-agi tilelli. U tanemmirt. Yeɛṭikem ṣṣeḥḥa. Ad nruḥ ar Mass, tanemmirt. Yeɛṭikem ṣṣeḥḥa Nisa, nessaram d akken akk ilmeẓyen n wass-agi ad issinen u ad nadin ansa i d-kkan, i wakken ad ẓren ansa teddun, u ad yerḥem merra Rebbi imeɣrasen yeɣlin deg wannar n lḥerma. Mass Ɛamer Mrabeṭ, ma nwali Nisa akked waṭas nniḍen, ẓran d acu d lmeɛna-s gar leɛyad lwaṭaniya neɣ leɛyad lwaṭaniya u l'ayam lwaṭaniya. Dɣa di tazwara, ad ɣ-d-tesfehmeḍ lxilaf gar-asen. Yeɛṭikem ṣṣeḥḥa. Di tazwara, ilaq ad tɛelmem belli leɛyad lwaṭaniya neɣ les fêtes nationales, c'est-à-dire, ce sont payées et chômées. Dagi, nekkni di Lezzayer, nesɛa rebɛa. Nesɛa yennayer, yuɣal une fête nationale le 12 janvier. Nesɛa daɣen le 1er mai. Le 1er mai-agi, ɣas, yeɛni, mačči, yeɛni, yesɛa lɛalaqa s Lezzayer, c'est une fête, ɛid ɛalami akken ak-qqaren, mais payée et chômée. Daɣen nesɛa 5 juillet, deg-s la fête nationale, lɛid n listiqlal akked ccabab. Nesɛa daɣen le 1er novembre, la fête de déclenchement de la révolution du 1er novembre, c'est que wigad-igi mu qqaren leɛyad lwaṭaniya. Ma d-nini l'ayam lwaṭaniya, nesɛa le 18 février, اليوم الوطني للشهيد. Nesɛa يوم النصر le 19 mars. Nesɛa daɣen le 8 mai, اللي ذكرنا المجازر 8 ماي. Tura yuɣal journée nationale, قلنا الذاكرة، يوم وطني للذاكرة. Nesɛa le 19 mai, اليوم الوطني, journée nationale de l'étudiant. Nesɛa le 20 août, journée nationale du moudjahid, c'est-à-dire le 20 août 55-56. Nesɛa daɣen la journée nationale de l'immigration, le 17 octobre 61. Nesɛa daɣen le 11 décembre, les manifestations du peuple algérien. Le 11 décembre 1960, aseggas-agi daɣen ddewla-nneɣ terna-d sin l'ayam lwaṭaniya. Terna-d le 19 février, s taɛrabt as-qqaren اليوم الوطني للتلاحم ما بين الشعب وجيشه، c'est-à-dire, c'est le français, journée nationale de la cohésion entre le peuple et son armée, le 19 mai, le 19 février. Nesɛa daɣen le 27 mai, journée nationale des scouts, anda yemmut ccahid مؤسس الكشافة الإسلامية Muḥemmed Buras. Le 27 mai 1941 i yemmut. Ussan-agi merra sɛan azal meqqren deg umezruy n tmurt n Lezzayer, u d widak ara nseḥfiḍ i leǧyal nniḍen, s yisen ad issinen amezruy n ṣṣura-nneɣ. Yeɛṭik ṣṣeḥḥa. Ad nruḥ ar Mass Ɛamer Mrabeṭ, dɣa ma nseḥbiber akk ɣef ussan-agi, ɣef umezray, ɣef umezruy, Mass Zeɛbaṭ. Mass Zeɛbaṭ, dɣa annect-agi merra yeqqim di l'archive n umezruy n tmurt n Lezzayer. Tanemmirt a Massa, s lferḥ d ameqqran i sliɣ i tmeẓyant-agi di leɛmer, ayen i d-tenna akkit, vraiment, ça touche au cœur, vraiment, ad tawin d amedya widak akka yellan daki neɣ widak i aɣ-d-yettwalin tura. Bṣeḥ yeqqim-d kan tura, mačči ad yeqqim ara kan d awal kan. Ilaq tura imeẓyanen-agi, ilaq tarix akk ur d-yeqqim ara kan d iḥtifal ayam lwaṭaniya kan. Ass-a ad ḥtaflen, azekka-nni ulac akkit. Ilaq ad uɣalen ad t-awin deg ulawen-nsen d aseḥbiber, i wakken ad ḥemmlen tamurt-nsen. Xaṭerc win iḥemmel ttarix, c'est l'archive. L'archive, c'est ttarix. Tout est relatif. Donc, arrac-agi tura nekkni, imeẓyanen-agi, awufan ad s-nexdem di le manuel scolaire, walu kan, akken i s-qqaren, yiwet ssaɛa di ssmana, neɣ d amek deg le cursus scolaire, ad qqaren d acu-t l'archive. Akken qqaren akken ikat lkitab, lmuṭalaɛa, akked ziyarat lmataḥif, ad qqaren d acu-t l'archive. Akken ad s-nxedmen yiwen wass di ccher deg winat, ad ruḥen ad ttẓurun les archives i yellan deg winat, di temnaḍin anda i zedɣen yakan. Akka bac ad sɛun ul, ad uɣalen ad ḥemmlen d acu d l'archive, ad ḥemmlen tamurt-nsen. Yeɛṭik ṣṣeḥḥa, tenniḍ-iyi-d tikti n l'archive mi nettqeṣṣir di les coulisses, tenniḍ-iyi-d tebda, tezmer ad tebdu di twacult. Yal tawacult tesɛa l'archive-ines. D ṣṣeḥ. Ad tesseḥbiber ɣef l'archive-ines, wakken ad nessiweḍ tikti i dderya-nneɣ. D ṣṣeḥ, tura taki, ça fait partie de l'éducation familiale. D ttrebga gar twacult, akken heddren deg uxxam, baba-s ad s-yesseḥfeḍ i mmi-s, yemma-s ad s-tesseḥfeḍ i yelli-s, neɣ baba-s ad yesseḥfeḍ i yelli-s, ainsi de suite. D acu-t l'archive? L'archive-nni d ayen tesɛiḍ akken deg uxxam. D une photo, une lettre, tabrat, l'état civil, le vrai, le carnet médical, wakka, ça fait partie des archives. Ma llan nesseḥbiber fell-asen deg uxxam. Donc, ad nessen acu nesseḥbiber deg winat di temnaḍt akked di la société. Yeɛṭik ṣṣeḥḥa. Ma yella nesseḥbiber deg uxxam, donc la société daɣen akka taynat. Ilaq tura ad nexdem azal. Ur s-nefk lqima, ad s-nefk azal. Tura lǧil n wass-a kini, yebɣa ad iẓer la photo n jeddi-s, n jeddi-s, neɣ akka. Yelha ma tt-id-yaf, ad s-tt-id-nesken. Ṣafi akkenni ara s-nesselmed ula d l'archive n tmurt-nneɣ. D ṣṣeḥ a Massa, tura qlil wakan akkenni agrud ad d-ikker ad s-d-yessenɛet baba-s une photo n jeddi-s neɣ n l'arrière n jeddi-s, ad s-yini, ah, ḥeqqa taki d ayen. Ilaq ad s-ikemmel awal-nni sufella, s-yini taki d l'archive-agi, ilaq ad t-neffer, ad t-id-yaf memmi-s, memmi-k, memmi-k, ainsi de suite, akken ad tɛelmed d acu-t les archives-nni, seg uxxam ad teffeɣ winat ar winat, ainsi de suite, ama tuɣal c'est une société akkit, ad ssnen. Ad yerḥem Rebbi Farid Ɛli, ula d tigi d tizlatin merra n tegrawla ara d-yeqqimen di l'archive n tmurt-nneɣ, ula d inaẓuren fkan-d ayen umi zemren di lawan-nni n tegrawla. Ad nruḥ dɣa ɣer Mass Berǧan Yazid, ɣef wayen i yesɛa lqima i tesɛa tezlit di tmetti-nneɣ, ma nesla akka i tezlatin n tegrawla, wa s-tenseḥfeḍ i lǧil n wass-agi-nni. Tizlatin font partie n ddakira-agi, ulac tizlatin, ulac un autre moyen, il y a d'autres moyens de transmission. Ṣṣeḥ, mais tizlatin demeure le moyen le plus à même de toucher le jeune n wass-agi kan. Faudrait-il aussi que, il faudrait-il aussi, ilaq ad yili cwiṭ n lxedma nniḍen di tezlatin, mačči kan tizlatin, llant, tella lmusiqa, llant les paroles, llant les voix, les voix aussi, nekkni justement, annect-agi i ɣ-d-iwwin ɣer tezlatin, nwala belli di teqbaylit, di la chanson algérienne, ur nessexdam ara aṭas les voix, les chansons ur nessexdam ara aṭas les voix. Nous considérons belli que la voix est le meilleur moyen de transmettre le message, surtout quand on parle de mémoire, c'est très important. Et le travail qu'on a de mémoire passe par la chanson, inévitablement. Et je considère que la chanson est l'un des meilleurs moyens de transmission des messages. Voilà. D tidet. Di lawan n tegrawla, aṭas i sɛeddayen les messages s ucewwiq, s usefru. Aṭas n yimjuhad i yeɣlin deg wallal n lḥerma, ur ten-nessin ara. Ameɛna timɣarin-nni, tajmilt-nsent d tameqqrant, i yessefran fell-asent, yal ad naf, yal taddart, yal lɛerc sɛant timɣarin i yessefruyen ɣef ccuhada, ɣef yimjuhad lawan-nni, i nessen ismawen-nsen ahat tura, grâce à timɣarin-nni. Justement, mais il doit y avoir aussi un autre travail d'adaptation, ilaq ad yettwaxdem, am wacu nhedder ɣef les archives, ad naweḍ les archives, parce que le mot archive-agi yuɣal, il a été trop galvaudé, ma si walbeɛḍ, ad k-d-yini walbeɛḍ, kečč tettekkiḍ di les archives. Donc, ça a une connotation un peu péjorative, dans le sens où le mot archive-agi, ilaq bnadem ad t-yessexdem akken iwata lḥal. C'est pour ça que le travail musical doit s'adapter aussi. Ilaq ara ad necnu am akken i cennun zik. Le message doit rester le même. Bṣeḥ le travail musical, technique, il doit être différent. Là, il faut l'adapter. Dɣa lǧil n wass-agi yettak lqima i wayagi? Ça dépend, ça dépend n wacu le style de musique. Kul yiwen d acu le style de musique s wacu yezmer ad t-id-ḥazeḍ, ad t-id-tennaleḍ. Parce qu'après, les styles de musique sont différents. Kul yiwen d acu i d-yettawḍen s ameẓẓuɣ-is, d acu i d-yettrusun akken yelha deg umeẓẓuɣ-is. Dinna, umbeɛd, lmusiqa-nni ad yers le message-nni deg umeẓẓuɣ-is. Ça veut dire, nezmer ad neddem tizlatin n zik, ad s-nernu lmusiqa n tura, ad ddunt di lweqt n tura. Bien sûr, ilaq ad ddunt di lweqt n tura. Ilaq ad ddunt di lweqt n tura. Anɛam, Mass Zeɛbaṭ, tebɣiḍ ad d-ternuḍ awal? Ad s-rnuɣ kan awal i inebgi-k, lḥerma, i Mass i d-yusan akked-neɣ tura, k-iqqar lmusiqa, les paroles, akken i d-tenniḍ zik, winna isem-is timɣarin, tizemrin di tudrin, zik des émissaires. Ad d-ini acewwiq, acewwiq-nni, d win i yessuɣen awal i yimjuhad, ayen akk. Mais tura, acu bɣiɣ ad d-iniɣ, k-iqqar archive, il est devenu, certainement, d ṣṣeḥ. Ayen i d-tenniḍ d ṣṣeḥ. Mais il faut consigner, il faut écrire. Si la musique, on l'écrit pas, si les paroles, aqcict-nni sgelli tenna-yi-d yiwen usefru, Cirwa. Taqcict-agi, Nisa. Nisa, Cirwa. Mais awufan ad s-taru, ad s-taru s tira i tfehhem nettat, ad tt-id-teǧǧ i les générations d-iteddun. Yeɛṭik ṣṣeḥḥa. Dɣa tajmilt tameqqrant merra i widak yettruḥun ar tudrin, ssekfalen-d, mlalen, axaṭer nezmer ad d-nini nugem-d aṭas di tmussniwin n widak i aɣ-yeǧǧan di lweqt, neɣ n widak yemmuten, am Si Muḥ Umḥend, ama akka i d-nniɣ timɣarin zik-nni, aṭas i yuran, yeɛni tefka-yasen tegnit, uran, ama d isefra, ama d isefra, ama d icewwiqen, ama d leɛwayed n zik-nni, urant-t merra i wakken ad d-qqiment i leǧyal d-iteddun. Xaṭer lukan ur ttarunt ara, dayen ad ruḥent. Xaṭer nuɣ tanumi di la société algérienne, c'est une société orale. Voilà. Nhedder. Deg mi bac ad naru, c'était, yuɣal ẓẓay ciṭ lḥal. Alors, ilaq tura d lawan, ilaq ad naru ayen nessen. Soit de la musique, soit d isefra, soit de, xaṭer l'archive-nni, c'est pas uniquement de ayen d-teqqim akken kan ad twali, c'est politique. Même les archives, c'est audiovisuel. Tura, l'émission akka enregistrée, azekka, ça va devenir des archives. Ad tuɣal d l'archive. Audiovisuel. Il faut l'adapter à la conjoncture n wass-agi kan. Certainement. Il faut l'adapter. Mačči akken tella zik, mačči akken i tessawin zik, ilaq ad tessawi tura. Akid nnas kelli, ilaq ad tɛelmeḍ tura d acu-t l'archive. C'est pas uniquement ayen nettwali akken di politique. Archive, ayen nesɛa akk, ayen d-iwaren di la société akk, ça fait partie des archives. Ilaq ad ten-nḥemmel. Yeɛṭik ṣṣeḥḥa. Dɣa nruḥ ar wulawen n At Yanni. Akka, ar tezlit tamezwarut i ɣ-d-wwin Adrar-iw, yakk targit. Adrar-inu. Adrar-inu, yakk targit, ad wen-tt-id-nehdu merra i kunwi i ɣ-d-yettwalin lawan-a, afus deg ufus, tamurt n Lezzayer, ad tt-nexdem tawattit merra timura. Tanemmirt tameqqrant i terbaɛt la chorale i ɣ-d-yusan seg At Yanni, ulawen n At Yanni. Yeɛṭik ṣṣeḥḥa, Mass Berǧan Yazid, kečč i yellan akka ɣef uqerruy-ines. Ad nruḥ ar ilmeẓyen n wass-agi, ad nruḥ ar Mass Lutfi Meqrani, ad ɣ-d-yeḥku ɣef tkebbanit tamaynut neɣ la start-up-ines. Tanemmirt. Donc, nekkni ass-agi ad nehḍer ɣef les start-up, ɣef tkebbaniyin timaynutin d-ittawin tifrat neɣ d-ittawin des solutions deg waṭas n yeḥricen. Donc, nekkni aḥric-nneɣ ass-agi ad nehḍer fell-as, ɣef tmerrit. Donc, bɣiɣ kan ad bduɣ awal, ad d-iniɣ d acu meɛna une start-up. Ahat ur ɣ-d-ittwalin aṭas ur yeẓrin ara d acu, neɣ aṭas ur yefhimen ara d acu, parce que aṭas seg yilmeẓyen n wass-agi sellen, ur fhimen ara d acu-tt, bɣan ad tt-xedmen, ur ẓrin ara amek. Justement, parce que tekcem la tendance entrepreneuriale, tekcem-d ar tmurt-nneɣ n Lezzayer. Donc, les start-up, ma nezmer ad tt-id-nessefhem, neɣ ad tt-id-nessefhem s teqbaylit, donc d yiwet n tekti n usenfar neɣ d'un projet, ilaq ad yili d amaynut i d-ittawin tifrat i wugur neɣ uguren i tettɛici umdan di tmetti. Donc, bac ad d-yili, c'est-à-dire une start-up, donc ilaq ad tili une solution, ilaq ad yili un problème. Donc ilaq ad tesɛuḍ des clients, un marché, ilaq ad tesɛuḍ daɣen ayen umi qqaren le BMC. S trumit qqaren-as s l'anglais le business model canvas. Donc, c'est des étapes ad d-tessefhmeḍ akk d les partenaires-inek, d acu d les activités txeddmeḍ, ansi k-tekcem tedrimt, amek ara tfinansiḍ projet-inek, et cetera. Donc, nekkni neɛreḍ nesbedd-d yiwet n la start-up, d ayen umi neqqar Randonnée Events. Donc, tettuxeṣṣeṣ di tmerrit. Donc, ayɣer tettuxeṣṣeṣ di tmerrit? Nufa-d belli di tmurt n Lezzayer, la plupart i yeɣran akka aḥric-agi n tmerrit, donc ttruḥun à la création des agences de voyage, donc beaucoup plus ils sont spécialisés dans le tourisme émetteur, donc ttawin imerrayen n dagi n tmurt-nneɣ ɣer tmura n lberra. Donc nekkni neɛreḍ ad nefk udem unṣib i ugerruj tesɛa tmerrit-nneɣ dagi daxel n tmurt, ama d lebḥur, ama d ssḥari, ama d tadelsa, ama même d amezruy, dagi medden inebgawen akka lḥerma d umawal ass-agi, 5 juillet. Donc nekkni, Randonnée Events, donc tettuxeṣṣeṣ di tmerrit n daxel. Donc yiwet n tekti n projet i d-kriyan tlata n yilmeẓyen, gar-asen nekkini, illa yiwen qqaren-as Ḥusin Bennur, yiwen Ɣilas Bercic, d sslam saki si le plateau. Donc neɛreḍ nesbedd-d takebbanit-agi-nneɣ tamaynut, donc la start-up-agi-nneɣ, i wakken ad nexdem la promotion pour le tourisme di lwilaya n Tizi Uzzu, di lwilayat nniḍen i yesɛan agerruj n tmerrit. Donc tura aql-aɣ deg wannar, xas akken mi iɛedda akken confinement neḥbes cwiya, mi nuɣal-d, donc on organise des randonnées. Donc même la randonnée, aṭas i ixeddmen la différence gar randonnée d excursion. Nezmer akka ad d-nini belli la randonnée tekcem di la forme n tourisme sportif, neɣ timerrit n waddal, c'est-à-dire c'est du sport. Donc ad truḥ ad tmerrḥeḍ deg umkan, ama deg udrar, neɣ di lɣaba, neɣ ɣef ṭṭerf n lebḥer, donc ilaq ad telḥuḍ. Donc ma ad truḥeḍ ɣef yiḍarren-ik. Ad telḥuḍ ɣef yiḍarren-ik, donc ilaq-ak une tenue adéquate, ilaq-ak du matériel. Zeɛma mačči ɣef yiḍarren-ik, zeɛma ad txedmeḍ randonnée s VTT, ɣef uɛudiw, qqaren-as randonnée équestre, zeɛma ad txedmeḍ ɣef le quad, aṭas n leṣnaf i yellan les randonnées-agi. Donc nekkni tura aql-aɣ kan mazal-aneɣ nleḥḥu kan ɣef yiḍarren-nneɣ. Donc aṭas i iḥemmlen ad ruḥen ad ḥewsen deg imukan-agi imaren. Nekkni, la start-up-agi-nneɣ tettawi-ten, nettawi des groupes, des familles, même iqran imecṭaḥ, wakken ad sen-nessefhem, neɣ ad sen-nesseɛlem d acu lmeɛna-s le sens n tourisme, neɣ le sens de la randonnée. Yeɛṭik ṣṣeḥḥa, u sen-d-nesbeggen ccbaḥa i tesɛa tmurt-nneɣ. Tanemmirt, ad nruḥ ar Mass Ǧaɛfri Ɛetman, vlogueur. D acu d lmeɛna-s diɣen ad ak-tini? Amek i tettili lxedma-agi f ttawil l'internet? D acu xeddmeɣ nekk en vérité? Ayen i d-yenna izgelli tura Lutfi. Bof-nni, d acu yebɣa ad d-yini? Ah, bof, ṭɛam. C'est un mot de passe. C'est ṭɛam, zeɛma kan السلام عليكم أحد. Zeɛma ass-n azul akin, qqareɣ-tt-id asma commencé la vidéo, qqareɣ-as bof. Zeɛma السلام عليكم. Bon, izgelli qqareɣ-ak-d, ihḍer-d f le tourisme local ikker. Nekk d acu nxeddem daɣen. Txeddmeḍ timerrit s wudem nniḍen. Ṣaḥit. Nekk daɣen nesɛa l'équipe-nneɣ, nesɛa lɛibad-nneɣ ikker. Chaque lǧemɛa kaynin, un week-end, netteffeɣ. Chaque wilaya, neɣ chaque lekwanin deg la ville n Bgayet, ad nḥewwes, ad nqim entre amis ikker. Et en même temps, xedmeɣ-d un résumé. Ça veut dire ad txedmeḍ un live? C'est pas un live, xaṭi. Ttṣewwireɣ les séquences zdaxel, yettma pendant la sortie n Ad truḥeḍ ad teffɣeḍ, ad tafeḍ amkan icbeḥ, ad s-tiniḍ ayɣer ala ur xeddmeɣ ara une vidéo dagini. Par exemple, ad ṣewwireɣ les séquences dinna cinématiques daɣen. Et mais le plus important, xedmeɣ-d un résumé, ad yili cwiya taḍsa zdaxel. Wass d umɛad, asma leḥqeɣ xemsa le montage kan. Ma azekka nettbibliya deg le groupe-nneɣ, Swati DZ. Lɣaci teɛǧeb-asen tekti-agi, tabaɛen-tt aṭas? Justement, teɛǧeb-asen bzaf lɛibad akka-yini, mbeɛd ufan, d'ailleurs, llan lɛibad ur ssinen ara imukan anda i nruḥ akkenni, mi qqen xezzren les vidéos-nni, bɣan ad ruḥen daɣen ar imukan-ayini. Eh ben, tedda. Yeɛṭik ṣṣeḥḥa, voilà. Tanemmirt tameqqrant. Ad nruḥ ad nuɣal ar umezruy, wigi d lǧil n wass-agi, yal yiwen d acu d-yufa i wakken ad yexdem tamurt-nneɣ, xaṭer tura tamerrit neɣ, imi Lezzayer d tamurt i icebḥen ama deg udrar, ama di ṣṣeḥra, ama di lebḥer, ama ilaq fell-aneɣ ad d-nejbed imerriyen i wakken ad tt-nessexdem di tdamsa n tmurt-nneɣ. Ayɣer ala? Ad nruḥ ar Mass Zeɛbaṭ Farid, ad nruḥ ar l'archive. Tenniḍ l'archive nezmer ad t-nefreq uqbel tagrawla akked di tegrawla, akka? Ma ulac uɣilif, bɣiɣ kan ad seqsiɣ Mass Aki. Anɛam, yerbeḥ. Ad walaɣ kan, vous êtes un blogueur, c'est ça? Allah ibarek. Est-ce que vous conservez tous vos archives? Est-ce que tu conserves les archives? Est-ce que, ah, bien sûr. Donc chaque travail axdem ikkel dinna, chaque les séquences, chaque les vidéos-nni sɛiɣ ikkel, qbel ma txedmeɣ le montage ikkel, asma sɛiɣ le montage, le produit-nni ad t-conserveɣ ɣur-i. Ou même les séquences-nni, ça fait plaisir, ça fait plaisir. Même chaque séquence ad t-conserveɣ da. Nnas d ayen yessefraḥen, yettxemmim ad iconserver tout ce qui est ayen i ixeddem, son produit, ayen ixeddem akkit yal ass. U yesɛa lmeɛna ma l'archive-nneɣ ad kkren warraw-is, ad kkren d'autres blogueurs, peut-être ils vont utiliser ce qu'il a fait là. Il a quelque chose de particulier, balak d agla-s netta, wiyaḍ-nni ad ddmen ad xedmen s yis. Arraw-is des générations d-iteddun, donc seḥbiber fell-as, inchallah, ça va devenir, ad yuɣal d l'archive-ines. Effectivement. Tura ma d-nuɣal ar useqsi n Massa, tura bac ad d-sfehmeɣ kan i lǧil-agi d-yekkren akka, imeẓyanen-agi, ɣef l'archive n tmurt n Lezzayer. L'archive n tmurt n Lezzayer, aṭas, akken i s-yenna Lwennas Meɛtub, fell-as yeɛfu Rebbi, kked si Ṛuma armi d ayen, ulac wi d-iɛeddan ara si tmurt-agi. D tidet. Donc, win d-iɛeddan ad yeskerker yid-s, acu nessen fell-as ur nessin ara. Qlil ayen nessen ɣef tmurt-agi, qlil. Ayen aɣ-d-ileḥqen nekkni akka tura di tesdawit ayen nessen ciṭuḥ, donc c'est la période ottomane. C'est 1515, 1518 i d-kecmen les Ottomans ɣer tmurt-agi, enfin les Espagnols, kecmen-d les Ottomans ɣer tmurt-agi, qqimen tlata leqrun d nnefs. Qlilit i ssnen, balak la génération-agi d-yekkren tura, ur ssinen ara acḥal qqimen les Turcs, les Ottomans plutôt, di tmurt-agi. Dɣa ilaq ad naf ttawilat isehlen akkagi, am l'internet, akken i nehḍer, wakken ad s-nexdem amezruy n tmurt-nneɣ s ttawil isehlen i tarwa-nneɣ, ad s-nesselmed. Tura, Massa, sur internet, yella kullec. Llan akk ttawilat, akk les langues du monde, ad tafeḍ, ad sen-d-nessefhem am akka ad tesfehmeḍ tura. Ilaq ad sen-nessekcem lḥir ad ɣren. Voilà. Ilaq ad sen-nessekcem lḥir i la jeunesse-agi d-yekkren akka bac ad ruḥen ad ɣren ciṭ. Sur internet, il y a tout. Il y en a tout, avec les langues i iɛeǧben ad tafeḍ. Ad sen-nesseḥmel ayen akken. Bon, beɛd, leqraya-agi, ça diffère, parce que l'histoire, c'est pas toujours officiel. Yella aṭas n tezwar deg-s, ilaq ad tessneḍ amek ad teɣreḍ. Maɛlic, ad nɣer différentes options, ayen i ɣ-ilaqen nekkni ad t-nejmeɛ, ayen ur ilaq ara ad t-nesɛeddi deg uɣerbal yakan. Tura, qqareɣ si 1815 à 1930, qqimen tlata leqrun presque uzgen di tmurt-agi, ruḥen. Tlata leqrun uzgen-agi, certainement, yella way i yuran di tmurt-agi. Wala kan ciṭuḥ akkagi. La plupart les documents sulin-ten ar Istanbul, l'actuelle capitale, i s-qqaren Lbab Lɛali. Di Istanbul, donc sulin kullec. Ayen i d-yegran, mi d-kecmen Iṛumyen ar tmurt-agi 1830, kemmlen glan-t yid-sen. Actuellement, il est à Aix-en-Provence, di Marseille. La lḥaǧa nniḍen, ayen ur sen-iɛǧiben ara, sserɣen-t. Llant même des écrits, nnan-ak, aṭas yeɛni i iruḥen. Aṭas, aṭas i sruḥen. Iwḍen ami même agarru yakan ceɛɛlen-t s lkaɣeḍ, les archives. S les archives. Voilà. Donc, Iṛumyen mi d-kecmen ar tmurt-agi 4 snin imenza, ils ont formé des interprètes, iṭerjmaniyen, bac ad fehmen la société algérienne. Acu yellan. Fehmen iṭerjmaniyen di teqbaylit, di taɛrabt, di langue n tmurt-agi. Donc, fehmen acu yella la société di tmurt-agi. Hop, sulin ayen i d-yeqqimen ar Fransa, d'ailleurs, amek i t-klasin deg unat, di les archives di Fransa, di la classe Z. Ça s'appelle les archives arabes. Ar tura, ça s'appelle les archives arabes, di la classe Z, iwin-ten. Bon, mbeɛd qqimen, acḥal teqqim Fransa dagi? Lqern u 30 sna. 32 sna. Au 1848, 1848, xedmen-d, amek i s-qqaren, axxam i les archives. Mais ça reste une théorie. Ulac axxam n yebni wara akken qqaren akken. Yeqqim kan deg unat, di tira n le bulletin officiel, yeqqim armi d 1908. 1908, bnan-d axxam-nni. Axxam-nni, atan tura di Lezzayer talemmast, di Alger Centre, là où il y a la wilaya, entre la wilaya et le parlement. Il y a ce qu'on appelle le bâtiment des archives, taḥt lxazina. Llan deg-s 11 les étages. Di teswiɛt-nni yakan, xemmen-ten bac ad ḥefḍen isen les archives. Ok. Mbeɛd créen-d des départements Qsenṭina di Wehran. Donc, il y avait trois départements. Créen-d les centres des archives des départements. Tlata. Qqimen xeddmen akken kan, armi d 1955, créen-d département n Bône, ce qu'on appelle actuellement Ɛennaba. Di 56, kemmlen-d 12 les départements. Uɣalen, donc, di 1956, uɣalen 15 les départements di tmurt, 15 les wilayas. 1961 plutôt, gar janvier d février 61, donc Fransa qqimen-as-d wussan ineggura kan bac ad teffeɣ. Le secrétaire général de l'administration en Algérie, il a réuni, yejmeɛ-d les conservateurs des archives des départements, yenna-yasen s wawal, ilaq ad nessuli ar Fransa les archives officielles. Les archives officielles, c'est que les archives du gouvernement général, akked d ayen ad ixedmen officiellement. Sulin-ten, ṭṭfen le Vavar, kmaṣan asalayen, c'est des tonnes, mačči d kilo, mačči d sin, mačči d... L'archive i yewwin. Ah, c'était des tonnes. Llan widak yeqqaren-ak, son ami 25 000 tonnes d'archives qui se trouvent actuellement di Fransa. Tagi teqqim akka. Tura mi, mbeɛd, kmaṣan les accords, les accords Mila, Mila 1, Mila 2, mbeɛd, di mars 62, c'est les accords d'Évian. Il y avait le 1 et le 2. Aṭas balak la génération qui tajdat uẓin belli llan aṭas les accords, bac i d-awḍen les accords d'Évian 2, i yessigna Krim Belqasem, fell-as yeɛfu Rebbi, di 19 mars 62, bac yeḥbes umennuɣ. Entre-temps, les négociations daki, di Rocher Noir, di Rocher Noir, yejmeɛ le secrétaire général de l'administration di teswiɛt-nni, yejmeɛ-d les trois conservateurs régionaux, win yettwassnen aṭas, win iɛacen mbeɛd aṭas di Fransa, di les archives, c'était Pierre Boyer, i yellan f uqerru n les archives di la wilaya n Lezzayer, département d'Alger. Ils ont consigné, ils ont écrit une lettre, mazal-itt attan di château de Vincennes di Paris, le transfert massif des archives algériennes. Donc, ayen yellan akk, ayen yuran di tmurt-agi, lqern 32 sna, sulin-t ar Fransa. Wwin-t akk ar Fransa. L'opération-agi, tura lɛamaliya-agi teqqim 3 cchur. Si mars 62, armi d juin 62, tfuk l'opération-nni. Di 3 juillet, teffeɣ Fransa, les archives-nni wwin-ten. Atan amek teḍra di Lezzayer. Inchallah, ad sfayden. Aḥric wis sin, ad nehḍer ɣef wayen d-iqqimen dagini. Anɛam, anɛam, Anisa. Imi kečči, lixtiṣaṣ-inek akkagi d lbaḥit ɣef les archives akk merra, ad k-in-fkeɣ une question. Aha, anɛam. Bɣiɣ ad ẓreɣ d acu-t lferq gar le témoignage neɣ ccahid akked l'archive. Axaṭer di taddart-nneɣ llan iɣerbazen texdem Fransa deg tallit n ṭṭrad, d iɣerbazen n wuzzal, ɣran deg-sen. Bɣiɣ ad ẓreɣ d acu-ten iɣerbazen-nni. Ma d agla des archives i widak yellan, neɣ le témoignage neɣ ccahid. Iɣerbazen tebna Fransa di lawan-nni yesɣarayen, qqimen-d ar tura. Est-ce que winna ad t-nexdem d l'archive, neɣ qqimen-d kan akkenni, c'est des témoignages, témoignages. Non, ça, winna tura ma, معالم. Winna c'est lmaɛalim, c'est des monuments, ils vont être classés, winna, ça fait pas partie des archives di tmurt-nneɣ, di tmura nniḍen, di tmura nniḍen, di tmura nniḍen, tout ce qui est relatif à lmaɛalim, ayen akk, sselḥawen-ten les archives. Sous la tutelle toujours wizarat ttaqafa. Di tmurt-nneɣ, lmaɛalim, Allahu aɛlam, sselḥayen-ten wizarat ttaqafa, il y a une structure qui s'occupe de ça. Allahu aɛlam. Mais archive ccafahi tameẓyant, isem-is, s-qqaren? Nisa. Nisa, Nisa. Oui, s-qqaren le témoignage. Le témoignage, ça fait partie de l'archive ccafahi. Akka i s-tenna yemma seg llina, ccna, la musique, les notes akkit, winna, c'est de la parole. Ayen yuran, ayen yuran i d-yettqimen di l'archive. Ça va devenir du patrimoine. D'ailleurs, semḥ-iyi ad kemmleɣ yiwen wawal, ma ulac uɣilif. Tamurt n Lezzayer, sous l'égide du ministère n Lmujahidin, kmaṣan ad jemɛen les témoignages-agi concernant la période coloniale. Hata wect. Yeɛṭik ṣṣeḥḥa. Nisa, ad nuɣal ar ɣur-m dɣa s yiwen usefru. Asefru. Asefru i d-wwiɣ ass-a, D isefra tɛawen-iyi deg-sen yemma, wwiɣ-t-id d ameqqran, ɣef Nettsellim fell-as, ad tt-iḥrez Rebbi, ncallah, ass-agi tedda-d yid-m. Tanemmirt. Ad s-iniɣ azul fell-am, tedda-d yid-i ass-a nettat akked wayetma. Texdem-iyi asefru ɣef tallit-nni, neɣ ɣef yimjuhad n taddart Ḥura. Ruḥ asawaḍ ar ɣur-m. Azul fell-awen merra, a taddart-iw ɛzizen, a taddart-iw Ḥura, a tin mi mechurit yergazen, mennaɣ-awen tadukli s tussda, am iḍudan ifassen, aɛdaw ur wen-yettizmir ara, d lmuḥal ad ken-id-yekcem. A taddart n nnif d lḥerma, a taddart n yimjahden, ya Rebbi a leɛnaya, a bab n lqedra, efk-asen afud igerrzen. Acḥal, acḥal nekni d anadi, fell-as d asteqsi, Ɛeẓẓug Saɛid mechur yisem-is. Tikli-ines di leɣwabi, ur yesɛi tigdi, tamekḥelt ɣef tayet-is, yeggul s yixef n Rebbi, s yisem n Nnbi, Lezzayer n warraw-is, yemma-s ɛzizen ur terwi, igzem-as temẓi, d times i yeččan aksum-is, ad nɛenna ar Sidi Rebbi, tawwurt n lǧennet ad s-telli, am netta, am atmaten-is. Ay ixef-iw rfed asefru, win i yeslan ad yettru, win akken mi ḥnin wul-is. Muḥend Ulḥaǧ Lqeddus Aru, izem n Tizi Wezzu, s ttnefxa i d-bdareɣ isem-is, deg usammar ar umalu, di ccetwa neɣ d anebdu, anta, anta tamurt wer yeɛfis, ay adrar ukeffadu, a leɛlam ihuzz waḍu, ad d-cehdem ɣef leɛtab-is, fell-as, fell-as ad nzuxx ad nernu, ad nbedd ur nkennu, nekni i lkul d arraw-is. Ay ass-nni mi yewweḍ leɛfu, Rebbi ar d as-yeɛfu, am netta, am atmaten-is. Muḥend Ulḥaǧ Alaɣa, ay izem lɣaba, a win d-iḥellan tamurt, yeḥkem lwilayat-is tlata, fell-as nettfafa, am argaz, am tmeṭṭut, a wi d-yukin di tnafa, ad t-id-yaf mazal yella, a ɣ-icebbeḥ tameddurt, tamurt yebnen f ccafa, ččan-tt lwafa, aql-aɣ nemyeččam lḥut. Ufiɣ tamɣart ɣer umnar, ufiɣ tamɣart ɣer umnar, iẓri-s yeɣleb leɛwenṣar, mmi-s mi s-ibeqqa sslam. Ruḥ a Masṭer ajebbar, Rebbi ar d ak-yeṣṣer, ah ya mmi ad tesserɣeḍ tasa-w, ma tella teɣzi n leɛmer, ad nuɣal ar d ad nemẓer, asmi ara yeffeɣ weɛdaw, leɛlam n Lezzayer ad inewwer, s yisem-ik a Yeɛqubi Ɛumer, s uzeggaɣ yak d ucebḥan yak d uzegzaw, azeggaɣ d idammen-nsen, azeggaɣ d idammen-nsen i yuzzlen d leḥmali, azegzaw d leɛtab-nsen i s aɣ-d-wwin tilelli, acebḥan, acebḥan d lehna d talwit i d-nufa nekni ass-agi. Acebḥan d lehna d talwit i d-nufa nekni ass-agi. Ttruɣ, ttruɣ mi i d-ḥekkun ɣef wayen iḍerrun, amek ara d-truḥ taḍsa. Deg yexxamen ala tthuddun, tuǧǧal d igujilen ttrun, sḥerqen tafsut mi tefsa, amelyun d nnefṣ umelyun. D iseflan ala ttruḥun, lbaṭel texdem Fransa, lfahmin ala ttarun, i wakken ur tettun, mi tɛac Lezzayer n wass-a. Lfahmin ala ttarun, i wakken ur tettun, mi tɛac Lezzayer n wass-a. S tiɣra deg ufuɣ awal, s tiɣra deg ufuɣ awal, asefru la d-yessawal, ad neḥrez ayen nesɛa. S yinzan akked izumal, adlis-nneɣ ad d-ilal, imɣi-s ad d-yefk ṣṣaba, ad nerreẓ ifadden i ccwal, ayla-nneɣ ad d-yuɣal, ad d-nifrir gar tmura. Ad nerreẓ ifadden i ccwal, ayla-nneɣ ad d-yuɣal, ad d-nifrir gar tmura, ad d-nifrir gar tmura. Tanemmirt. Am yeɛfu Rebbi, Anisa, ad yerḥem Rebbi taɛebbuḍt i kem-id-yeǧǧan, u ad yerḥem Rebbi akken i d-nniɣ ccuhada i yeɣlin deg wannar n lḥerma. Tabrat i lǧil n wass-a tewweḍ, imi d Nisa d wid tt-yecban i d azekka n tmurt n Lezzayer. Ɛṭikem ṣṣeḥḥa, tanemmirt tameqqrant, aḥuddu aḥunnu fell-am, Nisa. Ad nruḥ ar Mass Berǧan, uqbel ad ɣ-yeǧǧ, ahat d acu i d iswi i tesɛa terbaɛt Ulawen n At Yanni. Sani tebɣa ad tessiweḍ? Tura aql-aɣ quand même nelḥa-d cwiṭ, nelḥa-d amecwar kif kif nekkni d terbaɛt-agi. Nelḥa-d yid-sen, si 2016 i nebda tikli. Nḥemmel tamurt-nneɣ s tuɣac-agi d-nettawi. C'est pas nécessairement des chants patriotiques, mais c'est des chants de la patrie. Ncennu Yidir, ncennu d azamul n ccna n teqbaylit, fell-as yeɛfu Rebbi. Nettawi-asen s wudem unṣib, surtout au niveau vocal. Parce que din i nxeddem les harmonies aṭas. D ayen i nwala, c'est une chorale temxalaf ɣef les chorales nniḍen. Nxeddem, nettɛaraḍ ad nexdem un peu de polyphonie, parce que c'est pas évident ad txedmeḍ la polyphonie. Nwala belli dagi txuṣṣ cwiṭ, tuɣac-nneɣ dagi xuṣṣent aṭas, il y a pas beaucoup de travail vocal qui se fait. Ilaq. Nxeddem-it, nessaram ad ilin iɣerbazen ay yessexdamen, neẓra kan si d-nekka, malheureusement, la wilaya-nneɣ yakk ulac aṭas iɣerbazen i yesselmaden la polyphonie. Newwi-d amecwar si 2016 quand même, akka i d-kkan timeẓyanin i d-wwḍent ɣur-neɣ, i d-ruḥent. Tura atenti kra Allah ibarek, tilmeẓyin. Tura kra s tqendyar-agi icebḥen, n At Yanni, n At Yanni, ass-agi. Mi t-steqsaɣ ayɣer, axaṭer ula d taqendurt neɣ d llebsa, ur d-neqqar ara d l'archive, neɣ akka, Mass Zabaṭ. Mais d leɛwayed, d ayen icudden. Patrimoine, peut-être plus c'est un patrimoine. Un patrimoine. Nniɣ-as ayɣer taqendurt n At Yanni, elle est simple par rapport ar tamiwin nniḍen, nnan-d axaṭer n At Yanni meɛrufit s lfeṭṭa. Ad tili simple i wakken tameṭṭut n At Yanni ad telsa aṭas lfeṭṭa. Mačči kan, ilaq ad tesbeggen lfeṭṭa-nni telsa. Ad tesbeggen lfeṭṭa-nni telsa, parce que kan ad txedmeḍ taqendurt i yesɛan aṭas les couleurs, les couleurs-nni netta ad yattirin plus que le bijou. Donc alors. Ça veut dire kunwi ilaq d lfeṭṭa-nni, imi n At Yanni meɛruf s lfeṭṭa. Voilà, parce que meɛrufit s lfeṭṭa, donc taqendurt tettɣimi kan simple avec deux, trois couleurs, twalamt-tent d acu, la dentelle ou la soie. Nernu-tent fell-asent lfeṭṭa bac akken ad yili un tout, bac ad walin, kul ḥaǧa tels tmeṭṭut, yesɛa la symbolique-ines, yesɛa lmeɛna-ines. Tameṭṭut i izewǧen tesɛa les bijoux-ines, tameṭṭut i yalmen tesɛa les bijoux-ines, tameṭṭut enceinte ila les bijoux, tameṭṭut qui attend un garçon daɣen tesɛa les bijoux-ines, tameṭṭut i divorcin tesɛa une façon de porter ses bijoux aussi, kul yiwen, chaque port d'un bijou, yesɛa la symbolique et le sens-ines. Wagi di le domaine de la robe. Ad kemmleɣ amecwar, nedda-d amecwar. On a eu la chance d'avoir fait la première partie n Yidir di lgala-nni-ines dagi, di la Coupole. Nruḥ daɣen ur tmura nniḍen, nruḥ ur Fransa, nekkni la chorale avec des conservatoires. Asirem-nni-inu ad ilint les écoles ay sseḥfaḍen aṭas n lmusiqa, aṭas, aṭas, aṭas n ccna i warrac-nneɣ. Wagi d asirem-inu, wagi d. Yeɛṭik ṣṣeḥḥa, tanemmirt tameqqrant, afud igerrzen, tanemmirt tameqqrant imi d-terzam ɣer tedwilt-nneɣ i wakken ad nesɛeddi tadwilt-agi beddemma i lmend n tmunent n tmurt-nneɣ, anɛam. Ad d-iniɣ mačči weḥd-i kan i lliɣ, yella quand même, en plus de tout ça, llan les musiciens daɣen, llan les musiciens, surtout monsieur Lachmot Merzouk qui est directeur technique, netta i yeṭṭfen l'aspect technique, la lɣani, la Meqqran, llant tullas-agi-nneɣ, llant daɣen, ttɛawanen-aɣ aṭas dagi ɣur-neɣ, il y a plein, il y a des directeurs d'école, il faut dire que la chorale-agi tlul-d di lakul. Tlul-d deg uɣerbaz alemmas. Din i d-tlul, si 2016 i d-nelḥa, i d-newwi amecwar. Ssarameɣ-awen amecwar ɣezzifen, yeǧǧuǧgen, ncallah s waṭas, hat ad tcerkem ama daxel n tmurt, ama di berra n tmurt, ayɣer ala, ama s llebsa, ama s lfeṭṭa, ama s taɣect, ad trefdem amezruy neɣ n tmurt n Lezzayer. Aḥuddu aḥunnu fell-awen, afud igerrzen. Akka, i wakken tamurt n Lezzayer tessaweḍ ɣer timunent-ines, yal wa s wacu i inuḍeḥ, wa yura, wa s tira, wa s usefru, wa yeffeɣ ɣer wedrar, yeffeɣ, wa yeɣli deg wannar n lḥerma, yal yiwen deg uḥric anda ixeddem, ameɛna iswi yiwen, d akken tamurt n Lezzayer ad d-tawi timunent-ines, wa afus deg ufus, tamurt-nneɣ ad teddu ɣer zdat. Ad nruḥet ɣer yiwet n terbaɛt, la chorale nniḍen, i ɣ-d-yusan si Guraya, tagi d tarbaɛt n Aziri, ad d-nsel i tezlit-agi, u ad d-nuɣal ar ɣur-wen. Necnin, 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 necnin di Mekras, necnin. Neqqar izelwan, neqqar izelwan, necnin. Necnin, necnin, necnin di Mekras, necnin. Neqqar izelwan, neqqar izelwan. S iles, s iles n uɣersan, d iles, d iles n Lquran. S iles, s iles n uɣersan, d iles, d iles n Lquran. D iles n Lquran. D isan, d isan, d isan n tmusni, yettaṭṭaf ixsan. D isan, d isan, d isan afurhad, utus uwaḍḍan. D isan, d isan, d isan n tmusni, yettaṭṭaf ixsan. D isan, d isan, d isan afurhad, utus uwaḍḍan. Yiweḍ, yiweḍ lemni-nneɣ, lemni-nneɣ yiweḍ. Sillan fitna-nneɣ, necni nessisan, netni nessejna. Yiweḍ, yiweḍ lemni-nneɣ, lemni-nneɣ yiweḍ. Sillan fitna-nneɣ, necni nessisan, netni nessejna. Udem-nsen d yur, s ddin tmella, ixef ittabbi, meẓẓu yettalla. Udem-nsen d yur, s ddin tmella, ixef ittabbi, meẓẓu yettalla. Bersan f mummu ufin dis. Tufa-t tmalaft tɣedwi. Yucca aḍlis-as yulas di. Lqeds nnat tmerwi. Ixsan uṭuf n tazmert-a. Ad icmenna wiwan. Tamẓurt zzar icessin. Tawi-d ass-as asriwan. Aḍu d azdad, yiwi-d s ammaḍ. Aḍu d azdad, yiwi-d s ammaḍ. Aḍu d azdad, yeskel tufrat, allalla tazdayt, allalla tazdayt. Yerjij yulas, tessiwel tuffas. Yerjij yulas, tessiwel tuffas. Yerjij yulas, ulas, tessiwel tuffas. Tenna yebhan, tenna yebhan, tenna yebhan, ulawan itran, ulawan itran. Lay, lay, la, la, lay, la, lay, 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 la, la, lay, la, lay. Asef i tizi, ǧerwan tizi tran, tmetran talwit, suyuc amaqran, suyuc amaqran, suyuc amaqran, suyuc amaqran. Tersu tawanjimt, tersu tawanjimt, tersu tawanjimt, tusmellen wussan, tusmellen wussan, tusmellen wussan, tusmellen wussan. Tanemmirt tameqqrant i terbaɛt n lfen arraqi i ɣ-d-yusan seg Uɣlan. Ad nruḥ ad nreḥḥeb s lmumathil-ines, Mass Kuzi Muḥemmed. Azul, mreḥba yes-k. Azul fell-awen, مرحبا بكم، يعطيكم الصحة لاستضافتكم لقناة الرابعة، ربي يحفظ. Nesla-d i yiwen n izelwan cnin d imekras, d yiwen n izelwan yebhan aṭas. Ḥku-yaɣ-d neɣ ssiwel-aɣ-d ɣef terbaɛt Lfen Rraqi. Rebbi yeḥfeḍ. Tarbaɛt n Lfen Rraqi, dik tarbaɛt n lincad, tawi-d izelwan, tawi-d iḥewwifen s tumẓabt, s taɛrabt, s kaɛ lluɣat. Lmaqer zdan-i d lɛaṣimt, Ddar Lbiḍa. Dis izeɛlak, dis ibeẓẓanen, yeɛni xsen lfen n lincad. Llan di sin llan ɛezzmen, llan xeddmen, llan sɛezzamen d lmuɛellimin. Nettemlakat, yeɛni, ɣer-sen lmawhibt n lincad, nettemlaka, nxeddem iḥewwifen n nnuba. Dɣa ma nwali tarbaɛt-nwen, akken i d-tenniḍ, llan izeɛlak, llan ibẓan, amek i xeddmem les voix gar-asen? Netta dima le chant n la chorale, ilzem ad iɛeddi s ibẓanen, ad iɛeddi s izeɛlak. Izeɛlak xeddmen les voix graves, les ibẓanen xeddmen les voix aiguës. Bac ad iɛeddi s linsijam n ṣṣawt ibhan la chorale. Necnin teqrib lfen rraqi, dik lmejmuɛat illa nxeddem deg lfen, yeɛni nexs nxeddem deg lfen illa ibha. Ad nini matalan izelwan n necnin di Mekras, deg nnacid, deg izelwan d iqdimen n Ɛem Ṣaleḥ Tiricin, Rebbi ad t-yeḥfeḍ, lalḥan n Ddi Jabir Blidi. Ad nejm ad nini awen izelwan d iqdimen, mi necnin nsayat ad ten-modernas, des polyphonies, nsayat ad nawi tikkelt lḥullt illa tebha, bac win illa yettella ad t-yeɛjeb bien awen izelwan. Yeɛṭik ṣṣeḥḥa, Rebbi ad c-yeḥfeḍ, Mass Kuzi Muḥemmed. Ad nruḥ ad nuɣal ar Mass Ɛamer Mrabeṭ Ḥsen, isred yimdanen Fataḥ. Akka, Mass Fataḥ, aseggas-agi tamurt-nneɣ textar i wakken ad tili 5 juillet, ad tili d useḥbiber ɣef ccfawat, yak, i wakken ad nkemmel amecwar. Dɣa ma nruḥ ɣer tama n Tubiret, d acu i yezmer ad ɣ-d-yini ɣef tama n Tubiret di tallit-nni n tegrawla, Mass Ɛamer? Muqel a weltma, ilaq ad yeɛlem lǧil-agi belli ur niwiḍ ara ar 5 juillet-agi, listiqlal, armi c'est la souffrance n lejdud-nneɣ. Tura ma wen-d-ḥkuɣ ɣef ttarix-agi n Tubiret si 1830 ar 1962, ttarix n les citoyens n Lbura, neɣ lǧihad n les citoyens n Lbura, am lǧihad n cceɛb n Lezzayer merra. Yeɛṭikem ṣṣeḥḥa. Xaṭer seg wasmi i yekcem aɛdaw afransi, arumi, ar Lezzayer dagi, c'est-à-dire les citoyens n Lbura, daɣen, c'est de la Kabylie, c'est-à-dire lebban lmuqawama n Dday Ḥusin, Fransa. Umbeɛd asmi, bon, ur zmiren ara ad rren aɛdaw, axaṭer lkef, lasliḥa mačči kif kif. Uɣalen adirin di lmuqawamat n cceɛbiya. Ma d-neḥku ɣef lmuqawamat cceɛbiya, donc cceɛb Lbura yadiri di lmuqawama n Lamir Ɛebdelqader, xaṭer iẓur Lbura Lamir Ɛebdelqader, yesɛa aman ar Tubiret. Ar Tubiret, yesɛa une stèle commémorative fell-as dinna, iɛeyyen dinna lxalifa-nni-ines, isem-is Aḥmed Ben Salem Ddubisi. Yella, yeɛni, lḥudud-nni-ines si Lbura arma ar Bǧaya, ar Bumerdas, ar Tizi Wezzu, taki lḥudud. Ijuhed daɣen akked Lamir Ɛebdelqader, ijuhden arraw n Lbura daɣen yid-s, armi 1847, umbeɛd si sinna yeḍher yiwen résistant wayeḍ, isem-is Buɛud, daɣen mmi-s la région, seg At Leɛziz. Bon, ijuhed daɣen si 1845 armi 1847, ijuhed, yeɛni, netta si la région berbérophone, mais juhden yid-s werbaɛ si la région arabophone, c'est-à-dire si Dduklen, ulac wagi d aɛrab, wagi d aqbayli, wagi d acawi, dduklen afus deg ufus. Yiwen di Tubiret ad tafeḍ ijuhed di Cclef, ijuhed deg wadda nniḍen, yiwen si ṣṣeḥra ijuhed deg idurar. Akka. Llan dduklen, yeɛni, si zik llan dduklen bac akken ad ḥarben aɛdaw, juhden yid-s werbaɛ si Dira, si Ɛrib, seg At Yeɛla, si Merkala, seg At Meddur, même si leǧwayeh-nni n Palistro, ass-nni as-qqaren Bni Ǧeɛd, daɣen teḍher, yeɛni, yiwet lmuqawama tayeḍ di Tubiret, lmuqawama Bubeɣla, iruḥ, yeɛni, si Ṣur Lɣezlan, iruḥ armi le côté est la wilaya de Bura, ijuhed akked Lalla Faḍma n Sumer. Teḍher daɣen yiwet lmuqawama tayeḍ di la wilaya de Bura, isem-is muqawamat Ccix Muḥemmed Lmeqrani. Donc, iruḥ-d si Medjana, mbeɛd si Wennuɣa, yeɛni, ijuhed, yeɛni, di territoire-nni n Lbura, swa ama di Ṣur, ama di Burǧ Xris, ama di Leṣnam, ama di Tubiret, di Wad Rxam, iruḥ armi ar Palistro, u mbeɛd yeɣli-d dinna, deg wakal-nni, di Suflat. Tura s-qqaren la commune Lmeqrani, ɣer isemma Lmeqrani, xaṭer dinna i yeɣli le 5 mai 1871. Bon, tkemmel, yeɛni, lmuqawama, même lmuqawama ur teḥbis ara. Même nesɛa yiwet lḥadita akken, nekni di Bura, Docteur Yeḥya Buɛziz isemma-yas tawrat Ɛin Bessam, nsa exactement teẓra-d di Lefraksa. Actuellement, tebɛ-iyi la commune Wad Lberdi, la daïra n Lhacimiya. Isem-is s taɛrabt Ɛers Lǧadarmiya, tameɣra n ijadarmiyen. Ayɣer? Xaṭer nitni, beɛd ḥemlet lḥaṣad, c'est-à-dire, ad xedmen yiwet tameɣra meqqrit, lɛerc meqqer, ruḥen ijadarmiyen sina, une tournée, bɣan, c'est-à-dire, ad sxeṣren tameɣra-nni, uɣalen wten-ten, blisan-ten. Donc, Fransa sina, s uzekka-nni, truḥ-d, win tenɣa, tenɣa, win tewwi-t ar lḥebs, tewwi-t, win tenfa-t, tenfa-t. Mačči yiwet n twaɣit i texdem Fransa deg wakal n tmurt. Voilà, teqqim même lmuqawama twaṣel, yeɛni, nesɛa yiwen lmuqawama akken Zekri Yidir daɣen-agi iqawem Fransa, yeɛni, weḥd-s armi t-nɣan en 1926 s la guillotine, di ssuq-nni n Mceddala. Bon, tagi la période de la résistance populaire, ad nekcem di syin akin la période-nni n tmurt-nneɣ, aṭas akka lmaɛarik i yeḍran di yal tama di tmurt-nneɣ. Ad nkemmel akka ameslay akk fell-asent, Mass Ɛmer. Akka, 5 juillet d ass n usmekti s wass i d-tewwi Lezzayer timunent-ines, d ass daɣen deg ilmeẓyen, Ɛid Listiqlal u Ccabab. Akka nruḥ ɣer Mass Ǧaɛfari Ɛutman, ad ɣ-d-yeḥku ɣef, bon, ad d-nebdu si Mass Lutfi Meqrani. Akka, Lutfi Meqrani, neḥka-d d acu d lmeɛna-s takebbanit tamaynut, neḥka-d d acu txeddmem di tkebbanit-nwen. Ilmeẓyen n wass-agi-ni i yebɣan ad seftin deg wayen yeɛnan timerrit di tmurt-nneɣ. D acu tzemreḍ ad sen-tiniḍ a Mass Lutfi? Très bien. Donc, asteqsi-agi-inem s wazal-is, xaṭer ilaq kan ad neḥṣu belli timerrit mačči kan d yiwet n l'activité, aṭas n les activités i icudden ar ɣur-s. Donc, ama d l'hébergement, le transport, la restauration et les animations. Dɣa takebbanit tamaynut, anwi i tt-yettfinansin, neɣ anwi i s-yettaken tadrimt i wakken ad texdem? Très bien. Donc, le financement d aɛewwiq i ttafen wigad i yesɛan akka tiktiwin wakken ad sbedden tikebbanin-agi timaynutin. Donc, yezmer ad yili un financement personnel. Qqaren-as un apport personnel s tutlayt tafransist. Neɣ yezmer lḥal ad tɛerḍeḍ ad tsollicitiḍ une banque, neɣ le fonds i texleq ddewla tazzayrit i wakken ad tɛawen tikebbanin-agi timecṭaḥ. Xaṭer tɛawen-itt ddewla. Xaṭer tella-d le ministère délégué des startups. Donc, bɣiɣ ad kem-d-iniɣ dɣa aṭas n yeḥricen i icudden ɣer tmerrit, ula d ayen akka i d-ḥekkun inebgawen-agi lḥerma, donc, amezruy. Amezruy, parce que là, ayen umi neqqar le tourisme, la forme du tourisme historique, neɣ patrimonial. Donc, bɣiɣ ad kem-d-iniɣ belli même le chant-agi, neɣ isefra-agi teqqreḍ akka tamecṭuḥt-nni sagi yellan gar-aneɣ, neɣ la chorale-nni, neɣ ma d-nhedder s ticki nhedder-d ɣef lfeṭṭa n At Yanni, neɣ ɣef la robe kabyle, et cetera. Même les robes akk n tmurt-nneɣ. Donc, annect-agi yekcem di lxedma n ufus. Deg yidles. Deg yidles. Donc, yekcem deg yidles, di tdelsa. Donc, ayagi, donc, yekcem di les activités touristiques. Donc, nniɣ-d belli aṭas n yilmeẓyen zemren ula nihni ad sɣemmen tikebbaniyin, ama di l'hébergement, ama di le moyen de transport. Ça veut dire, bac ad tesɛuḍ takebbanit-agi-ni tamaynut neɣ start-up, il suffit ad tesɛuḍ tikti neɣ une idée. Très bien. Donc, ilaq ad tili, i tazwara, ilaq ad tili tikti. Tikti ad tili d tamaynut. Donc, ilaq ad d-tafeḍ ugur. Donc, ad d-tafeḍ un problème, ad d-tafeḍ une solution. Mbeɛd syin ɣer din, keččini, bien sûr, la start-up, la finalité-ines, teṣḥa ad d-tafeḍ des solutions, mais ilaq ad tkecmeḍ tadrimt. Tadrimt-nni, ilaq donc ad tafeḍ les clients sur un marché ara t-yaɣen. Wa tesxedmeḍ ar ɣur-k ilmeẓyen? Exactement. Donc, bien sûr, c'est important. Déjà, keččini ma Dɣa kečči takebbanit-inek tessexdameḍ ilmeẓyen? Très bien. Donc, nekkni, ma tesxedmeḍ takebbanit, ilaq-ak une team. Donc, la team-nni, c'est une équipe. Di l'équipe, kul yiwen deg wacu yettxeṣṣeṣ. Donc, ad twaliḍ kečč aḥric-nni deg wacu tettxeṣṣeḍ, yella yiwen d spécialisé di les moyens technologiques, le développement web, application mobile, le digital. Donc, tiɣerɣarin-agi akk timaynutin. Yezmer yiwen ad yettxeṣṣeṣ di la commercialisation, d'accord? Yezmer yiwen ad tafeḍ yessen la comptabilité, yezmer ad tafeḍ yiwen yesɛa le relationnel. Donc, aṭas n yeḥricen i d-ikeččmen di l'équipe. Dɣa amek i tettemlilim akka? Donc, timlilit, donc, ilaq ad tebdu s tekti, tikti-nni ilaq ad tilim truḥem di la même trajectoire, c'est-à-dire ad temlilim akk ɣef yiwet n tekti bac ad tesɣamem apruji-nni-nwen. Mbeɛd le projet-nni teḥwaǧeḍ des partenaires. Les partenaires-nni yezmer ad ilin public, yezmer ad ilin privé. Donc, mi d-tenna kemmini, tura teqqareḍ ma tessexdamem, bien sûr, nekkni tura, par exemple, di tuffɣiwin nxeddem ar wannar neɣ s imukan n tmerrit, donc ilaq-aneɣ transport. Donc, xeddmen yid-neɣ les transporteurs. Nettawi des guides locaux. Donc, nettaxlaq-d, xas d'une manière éphémère, nettaxlaq-d amkan n uxeddim. Donc, netteḥwiǧ daɣen les photographes, akken d-yenna umeddakel-agi neɣ llina ixeddem les blogs, s la photographie, s le cinéma, s les vlogs-nni i nxeddem, syin s ways d-nessebganay ccbaḥa n tmurt-nneɣ. Imeklan-nni ɣef tettruḥuḍ. En même temps, ad yuɣal c'est un archive, ayɣer, akken d-nenna, lukan ur d-nufi ara wakken ad aɣ-d-iḥkun ɣef umezruy, neɣ wiki ad t-iketben, neɣ même tura s ttawilat-agi atraren, donc ur d-nettaf ara s wacu ad d-nesbeggen, ama d amezruy, ama d tigemmi, ama d tadelsa, ama d timerrit. Yeɛṭik ṣṣeḥḥa, tanemmirt tameqqrant. Ad nruḥ daɣen ɣer yiwet n tezlit, yiwet n terbaɛt Aziri, i ɣ-d-yusan si Guraya, di tezlit imi qqaren Atmaten, ad s-d-nsel, u ad d-nuɣal ar ɣur-wen. Ass-a mi tella yaman wa umaten. Ass-a mi tella yaman wa umaten. S umeqqran d umeẓyan. S umeqqran d umeẓyan. Akka, mazal tadwilt-nneɣ tettkemmil yid-wen, ad nruḥ dima ɣer yilmeẓyen akked tektiwin i seqdacen ass-a deg wannar, i s ara xedmen tadamsa n tmurt-nneɣ. Ad nruḥ ar Mass Ǧaɛfri, ad ɣ-d-ikemmel, ula d kečč tesɛiḍ akka i widak i k-yettabaɛen, ama sur Instagram neɣ sur Facebook, di Facebook akked l'Instagram i txeddmeḍ aṭas. YouTube mazal ur tewwiḍeḍ ara ɣur-s. Mazal kecmeɣ, xaṭi, mazal kecmeɣ YouTube, mais beaucoup plus partagiɣ sur Facebook, parce que din tella la communauté i d-itabaɛen beaucoup plus. Axaṭer dinna nesɛa nekki waḥid d Linda Belbacir, waḥid mesqaren akken d l'équipe n Aykel. Nettpartaji zdaxel yiwen n groupe isem-is Surati DZ. Dinna i nesɛa la communauté-nneɣ dinna. Tabaɛen-aɣ-d, nettpubli, iɛǧeb-asen lḥal. Yeɛṭik ṣṣeḥḥa. Ad nruḥ ar Mass Kuzi Muḥemmed, ad nuɣal ɣer yizulwan, فرقة الفن الراقي. D acu n yizulwan i txeddmem di terbaɛt-nwen? Izulwan i nxeddem, nxeddem izulwan iɣleb ɣer-neɣ, ɛla ḥsab lmunasabat i llan ɣer-neɣ, nejm ad nini فرقة الفن الراقي, taqrib ttawajud s gaɛ aɣlan. Wad Mẓab, yeɛni Taɣerdayt. Taqrib lfirqt-nneɣ taqrib dis iɣreb n iɣermawen, yeɛni ur dis aɣrem iggen. Nejm ad nini lqura ssebɛa n Wad Mẓab. Mais aw lfirqt tut, yeɛni cɣel tla tecmel gaɛ lqura n Wad Mẓab. Kul, taqriban nini kul uɣrem ɣer seg lɛadat ttaqalid, ay lɛadat ttaqalid-nni. Yeɛni cɣel ccuɛara n ɣer-neɣ din Wad Mẓab. Ttawin-d izulwan, ttarin izulwan sawen lmunasabatu. Necnin ɣefna ad nḥewwef awen izulwan, ad neḥya awen lmunasabat. Ɣer-neɣ lmunasabat ddiniya, ɣer-neɣ lmunasabat n leɛras, ɣer-neɣ lmunasabat lwaṭaniya, ad nimaru lakan ɣer lmunasabat, ncallah, n 5 juillet, وهكذا. Dɣa naf daɣen tessexdamem ayen i yura neɣ lqaṣaid i yexdem ccaɛir ttawra, Mufdi Zakariya, fell-as yeɛfu Rebbi. Tessekcamem-ten deg yizulwan-nwen. Taqrib Mufdi Zakariya, yeɛni lqaṣaid nxeddem-tent gaɛ taqrib Mufdi Zakariya, yeɛni ɣer-neɣ taqrib, yeɛni arcif, yeɛni lmunasabat lwaṭaniya, necced yeɣleb Mufdi Zakariya, yeɛni, u ɣer-neɣ dexdani, yeɛni ttelfaz, nexdem baramij mɛa, yeɛni ttelfaza, lqaṣaid Mufdi Zakariya, ad nbadi ɛam 94 nexdem iggen taqrib Iliada mɛa l'ustad Crif Qurṭbi, Allah yerḥmu, yeɛni nexdem mɛa-s, yeɛni taqrib xemsa neɣ setta lqaṣaid, min bayn lqaṣaid kan yiwet ad tent-nawi, u lmunasabtu n فيا أيها الناس هذه بلادي، كلمات Mufdi Zakariya, alḥan l'ustad-nneɣ Crif Qurṭbi, Allah yerḥmu. Ha tesɛam tikti neɣ une idée ad trefdem cciɛr Mufdi Zakariya, ad s-txedmem s izulwan s temẓabt? S lleḥn, mačči, Ih, s lleḥn s tumẓabt, yeɛni s lleḥn s tumẓabt, lmulḥinin gaɛ, yeɛni cɣel ɣer lmulḥinin d temẓab, yeɛni tleḥnen Iliada n Mufdi Zakariya, yeɛni llan ɣer lalḥan n فرقة الفن الراقي. الفن الراقي, oui. Yeɛṭik ṣṣeḥḥa. D acu d les projets tesɛam ar zdat, lmacariɛ-nwen? Les projets, lḥeqq, necni lfenn rraqi nxeddem ikket lqaṣidt ɣir dernièrement, الله يا نعم السند, yeɛni nxeddem-tt, yeɛni s musiqa, yeɛni tsawal s lweḍɛiyat n lkuruna illi yetɛeggeb ɣef s Dzayer, ncallah, nmenna, ncallah, Rebbi ad icafa, yeɛni nɛeggeb sawen miḥentu. Yeɛni ḥeqq awel projet, ncallah, yeɛni yeɛgeb yal lqanat Rabiɛa Dani. Llan ɣer-neɣ des projets bla, yeɛni lḥeqq, l'azmet n corona, tejja-neɣ bes nesmunkez bes le contact, bac, mais dima lfirqat la mɛa ttadarib, mɛa les entraînements, llan dis, ncallah, yeɛni baramij, ncallah, fi lmustaqbal, ncallah. Ncallah. Lbaramij dagi di Lezzayer tamaneɣt neɣ deg Uɣlan? Dani d Uɣlan. Fi sin. Fi zuj. Necni la relation taqrib l'Uɣlan ujar, mais ttawajud-nneɣ dani lɛaṣimt axdam, neɣ was iɛezzem, neɣ was isɛezzem, neɣ was ixeddem, dima yelzem ad nɛad le chant, l'incad dima relié mɛa Uɣlan. Mɛa Uɣlan. Voilà. Ilaq laṣel, toujours. Voilà, yeɛṭik ṣṣeḥḥa. Yeɛṭik ṣṣeḥḥa. Ana ɣer Nisa. Nisa, tewwiḍ-aɣ-d asefru nniḍen? D acu aɣ-d-tiniḍ, ma nruḥ ɣer yiɣzer n Mẓab, ar Izelwan, ad nruḥ ar tarix, ar l'archive, ad nruḥ ar tmerrit, ad nruḥ ar wayen yeɛnan ttawilat, l'internet. Kunwi di lakul, Nisa, teqqarem amezruy. Ad naf aṭas les élèves ma d-taweḍ ḥiṣṣat tarix, ttas-as-d ciṭuḥ ẓẓayet, wa tafeḍ, wissen ansi yella wugur, ya deg warrac-nni neɣ d lecyax-nni, ahat ur ttafen ara amek ad d-awin, ad ssiwḍen dders-nni n tarix i warrac, Anisa? Acu txeddmeḍ ma d-yaweḍ dders n tarix? Nekk, ma ara d-yaweḍ dders n tarix, ḥemmleɣ aṭas. Ḥemmleɣ aṭas ad ɣreɣ amezruy. Akken teẓriḍ, tamurt-iw tewwet s iẓuran-is deg lqaɛ n umezruy, deg lqaɛ n yidles diɣen. Ɣef annect-agi ḥemmleɣ ad ɣreɣ tarix, ḥemmleɣ ad ɣreɣ amezruy-nneɣ. U tettas-iyi-d l'envie, l'inspiration akken ad t-ɣreɣ. Ḥemmleɣ diɣen-nni, iban nekki mebla ccek ur ḥdireɣ ara i tallit-nni, imawlan-iw diɣ kif kif, lameɛna ḥemmleɣ ad ɣreɣ tiktubin neɣ idlisen n umezruy. Ḥemmleɣ diɣen ad tferǧeɣ ɣef isura i d-ttawin imaṭṭafen izzayriyen, TV4, Canal Alger, A3, rnuɣ iman-iw tiktiwin amek i tella tmurt-iw tettidir uqbel n tura. Ufiɣ-d belli tamurt-iw tesɛa amezruy d ameqqran, d alqayan, ɣef annect-agi nettfafa merra ad nili d izzayriyen. Aɛṭik ṣṣeḥḥa. Mass Zeɛbaṭ, walaɣ-k dakken kul ma d-tehder Nisa, yetteɛǧab-ak wayen i d-teqqar. Ɛǧeb-iyi lḥal mi d-tenna yakan, nekkini ttḥibbiɣ ma d-aweḍ akken la matière n tarix qqareɣ, bac ad kemmleɣ kan deg, Allah ibarek. Acu tura, mačči d, c'est pas de la faute de la nouvelle génération akka tura. La faute yusa-d s usawen. Si wizarat ṭṭerbiya, tafeḍ ak iqqar waki mawad asasiya, waki mawad mačči asasiya. Agrud, acu ad yeɛlem? Asin ɣur-i rriyaḍiyat, lluɣa, neɣ amek i s-qqaren, akked le français, waki mawad asasiya. Donc, ad bazin fell-asen, il aura des bonnes notes. Waki ṭṭerbiya madaniya, tarix, ǧuɣrafiya, ma wac madda asasiya, donc ur neqqar ara deg-sen. C'est pour ça d-tafeḍ igerdan-nni, ils s'en fichent éperdument. Ad ḥefḍen i wakken ad d-awin taneqqiṭ u xlaṣ. Voilà, donc ils s'en fichent éperdument seg umezruy. Ki amezruy, ki ṭṭerbiya madaniya. J'aurais aimé qu'ils vont introduire le module, amek qqaren, d acu-t umezruy. Amezruy, c'est pas uniquement akken sin akken ikat Mass Sofi, yeḥbis ara kan di 54 ar 62. Mačči 7 snin kan i tesɛa tmurt akken Lezzayer. Tesɛa leqrun, u si 62 ɣer dagi, d acu nessen? Di ma qabel tarix, di la préhistoire. Ma ur nhedder ara anef-as tura i win. Si 62 ɣer dagi, d acu nessen ɣef umezruy n tmurt-nneɣ? Tidet. Acu nessen? Ilaq ad t-nɣer, ilaq ad npunci fell-as, ilaq ad nesseḥbiber fell-as, ma ur neqqim ara fell-as, ulac awal ad ɣ-t-nefk. Tanemmirt, yeɛṭik ṣṣeḥḥa. Nisa, uqbel ad ɣ-teǧǧeḍ awal-inem n taggara. Awal-inu aneggaru, Nna Suhila, d tajmilt i baba ɛzizen, win yeǧǧan mačči aṭas aya. Ad t-yerḥem Rebbi, ncallah, ncallah, iɣsan-is di ṛṛeḥma. Ncallah, ncallah. Ncallah, ass-agi ad izux fell-i, ad yefreḥ yes-m, yeǧǧa-d taqcict d wawal. Tanemmirt. Ad d-awiɣ asefru, ssarameɣ d win ara wen-iɛǧeb. Win i xedmeɣ nekki fell-as. Yerbeḥ. Ad fell-ak yeɛfu yerḥem, ad fell-ak yeɛfu yerḥem, a baba ɛzizen am leɛmer. D lajel-ik i k-d-issawlen, ur yezmir ḥedd ad k-id-yejber. Ṛṛuḥ-ik mi t-yeddem, si lǧent-is iga leqrar. Neḥmed Ṛebbi ɛzizen, teǧǧiḍ-d axxam-ik yeɛmer. Tanemmirt. Sslam-inu d ameqqran. Ad t-yerḥem Ṛebbi, ncallah. Ncallah. Ad m-iḥrez Ṛebbi yemma-m, ncallah. Sslam-inu d ameqqran i yemma taɛzizt, tin yettunkurajen, s-nniɣ azul fell-am, ass-agi tedda-d yid-i, nettat akked wayetma. Ad sellmeɣ ɣef ayetma, tawacult-inu merra, tawacult-inu, la famille Ɛelluc. Ad sellmeɣ ɣef taddart Ḥura, taddart yellan d taddart n yimjuhad, taddart n yimjahden, ad sellmeɣ aṭas, aṭas fell-as. U ad sellmeɣ akk ɣef Imaziɣen s umata, ɣef Izzayriyen merra, s-niniɣ 5 juillet, sagi d 5 juillet, ttsellimeɣ akk aṭas fell-asen. U ad sellmeɣ aṭas, aṭas ɣef tin i yi-d-isersen, tin i yi-ixaḍen taqendurt, Nana Fahima, tin i yi-d-imecḍen d wetma taɛzizt. U ad sellmeɣ aṭas, aṭas ɣef xalti Malḥa, ad s-iniɣ zzwaǧ-inem d amerbuḥ, ussan-agi kan ara teddu, ad s-iniɣ zzwaǧ-inem d amerbuḥ, ncallah tudert-im d lehna. Ncallah tudert-im ad tt-tɛiceḍ di lehna. Mebla ma ttuɣ diɣenni tarbaɛt n JSK, ad s-iniɣ kemmel kan akka ɣer zdat. Ncallah ad taẓ ɣer zdat. Ncallah. Akken qqaren akken deg wawal, afud igerrzen, tabuqalt gar ifassen, abrid ɣer Tizi Wezzu, akken neẓra belli deg tudert-nneɣ i JSK. Tudert i JSK. Ad s-nini kemmel kan akka, ncallah ad tuɣal akken tella zik neɣ akter. Tanemmirt. Ncallah. Ncallah afud igerrzen i terbaɛt n yilmeẓyen n Leqbayel. Ncallah taqbuct akken i d-tenna Nisa ad tili gar ifassen, imi JSK d ṛṛuḥ n Leqbayel, d ṛṛuḥ n Lezzayer s umata. Tanemmirt, aḥuddu aḥunnu fell-am, Nisa. Ncallah mazal ad d-nemlil yid-m di tedwilin nniḍen. Nruḥ ɣer yiwet la chorale akken i tt-id-walan di tezlit-ines tamezwarut. Ad nuɣal dima ɣer At Yanni, ɣer tezlit tis snat i ɣ-d-wwin ass-agi. Qqimet yid-neɣ. Tanemmirt tameqqrant a Ḥuddu Ḥunu ɣef terbaɛt la chorale Ulawen n At Yanni. A Ḥuddu Ḥunu fell-asen. Mazal tadwilt-nneɣ tettkemmil yid-wen. Ad nreḥḥeb s Mass Racid Ibduzan i ɣ-d-yusan si Guraya di terbaɛt la chorale daɣen Iziri, Aziri. Azul fell-ak, anṣuf yis-k ar ɣur-neɣ. Azul fell-awen, mreḥba yis-wen s les invités, u yeɛṭikum ṣṣeḥḥa f l'invitation. Tanemmirt. Ḥku-yaɣ-d ɣef terbaɛt, Mass Racid, terbaɛt Aziri. Tarbaɛt Aziri, c'est une troupe jeune, ama neqqar tajdid. Nebda lxedmt 2017, 2018. En vérité, parce que tuɣ ɣer-neɣ, si qbel ɣer-neɣ une troupe, Nwali la troupe tamecṭuḥt maḍi. Tamecṭuḥt. Tamecṭuḥt, tamecṭuḥt, parce que si qbel tuɣ ɣer-neɣ troupe qqaren-as Iyurayen. Iyurayen. La troupe Iyurayen, ssufɣeɣ-d ɛiṭ les chanteurs, ssufɣeɣ, par exemple, ɣer-neɣ Babylone. Babylone iɛedda deg uxxam n yilmeẓyen n Guraya. Deg uxxam n yilmeẓyen n Guraya. Babylone, ɣer-neɣ imaru ɣer-neɣ chanteur-nneɣ, la région, Ḥettu Tuci. Netta yecref f la troupe. Netta yexdem-asen llaḥn, yexdem-asen la musique. C'est-à-dire, imeslayen, anwa i ixeddmen les paroles, neɣ imeslayen? Imeslayen toujours, netta, netta, Ḥsen Tuci. Ḥettu Tuci. Ḥettu Tuci. Ḥettu Tuci, oui. Participan gaɛit ma yella l'événement-nni, aql-aneɣ din nekkni akked-s, nxeddem lmunasabat lwaṭaniya, yeɛni un peu partout, ḥal ma k-qqar. Mani tella tili lmunasaba, aql-aneɣ din, nga par la troupe, nsima des messages. Nxeddem, ma k-qqaren, nxeddem les chants patriotiques, f tura, ḥal ma k-qqaren bac toujours lǧil, ḥal ma k-qqaren, ay ikemmel, ay ikemmel. Yeɛṭik ṣṣeḥḥa. Allah yesselmek. Nruḥ ar Mass Zeɛbaṭ, ad ɣ-d-yini d acu-t lqima i yesɛa useḥmel neɣ unadi n l'archive i lǧil n tura. I wakken ad ḥewsen, ad ẓren, ad ttruḥun ɣer wanda i yella l'archive, i wakken ahat ad nadin neɣ ad ɣren ɣef l'archive neɣ ccfawat, ama n tegrawla n tmurt-nneɣ. Tura llan sin yeḥricen deg useqsi-agi, am yiwen uḥric akken i d-nniɣ seg lli, c'est wizarat ṭṭerbiya, ilaq nettat ad yeqqimen ad tɛawed les manuels scolaires bac ad tesseḥmel igerdan di lakul. Amek i s-qqaren i winna bac ad ɣren les archives bac ad sseḥmlen amezruy n tmurt-agi. Aḥric nniḍen yeqqim-d, akken qqaren lmudiriya lɛamma n l'archive lwaṭani. Ilaq daɣen akka tesɛam, akken qqaren, axeddim d ameqqran ad txedmit i wakken ad tekkes aɣebbar ɣef les archives, akken ad twalin akk les Algériens merra. Daɣen akka ad muqlen la génération i d-yekkren akka, amek ara s-xedmen amḍiq i wakken ad sen-sḥemlen les archives, ad uɣalen qqaren ɣef les archives, ad txemmem daɣen akka ɣef les nouvelles archives, ce qu'on appelle les nouvelles archives, comme ixeddmen les blogueurs, am wid ixeddmen ɣef YouTube, wid ixeddmen akkit, amek la conservation n uzekka, amek ara azekka ad ten-naf, amek azekka ad naweḍ ar ɣur-sen. Donc, llan sin yeḥricen, la wizarat ṭṭerbiya deg umḍiq, la mudiriyat l'archive lwaṭani, ilaq ad txedem toute une politique, amek ara tessaweḍ ad tseḥmel les archives et les Algériens, et les Algériennes i merra. Yeɛṭik ṣṣeḥḥa. Ad nruḥ ad nuɣal ɣer terbaɛt n lfen arraqi, ad nsel i yiwen izelwan nniḍen, Biladi, Biladi akka. Biladi Laman. Biladi Laman. Ad nsel u ad nuɣal ar ɣur-wen. بلادي، بلادي الأمان، الأمان. بلادي، بلادي الأمان، الأمان. أغني علاك بلادي بأي لسان. بلادي، بلادي الأمان. بلادي، بلادي الأمان. بلادي الأمان، الأمان. بلادي، بلادي الأمان. بلادي، بلادي الأمان. بلادي الأمان، الأمان. بلادي، بلادي الأمان، الأمان. أغني علاك بلادي بأي لسان. بلادي، بلادي. مع سلامي. إليك صلاتي وأزكى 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 سلامي. بلادي، بلادي، بلادي الأمان، الأمان. بلادي، بلادي الأمان، الأمان. أغني علاك بلادي بأي لسان. بلادي، بلادي الأمان، الأمان. أغني علاك بلادي بأي لسان. بلادي يا بلادي. أحبك فوق الظنون، وأشدو بحبك في كل نادي. بلادي يا بلادي. عشقت لأجلك كل جميل، وهمت لأجلك في كل نادي. ومن هام هام فيك أحب الجمال. يا بلادي. أحب الجمال. ومن هام هام فيك أحب الجمال. يا بلادي. أحب الجمال. يا بلادي. وإن لمه الغشم قال بلدي. قال بلادي. بلدي. قال بلادي الجزائر، بلادي، بلادي. بلدي. قال بلادي. بلدي. قال بلادي الجزائر، بلادي، بلادي. شغلنا الورى وملأنا الدنا بشعر نرتله كالصلاة، نرتله كالصلاة. شغلنا الورى وملأنا الدنا بشعر نرتله كالصلاة، نرتله كالصلاة. تسابيحه من حنايا الجزائر، جزائر، جزائر، جزائر. Akka si terbaɛt n Izelwan, lfen arraqi i ɣ-d-yusan dagi di Lezzayer tamaneɣt. Ad nruḥ ad nkemmel dima ameslay, nruḥ ar Mass Ɛmer Mrabeṭ. Mass Ɛmer Mrabeṭ, ahat ass-agi llan ismawen n yimjuhad i d-yeqqimen akked ccuhada i d-yeqqimen deg umezruy n tmurt-nneɣ, labeɛda di tama-nni n Tubiret, am aṭas n tamiwin n tmurt-nneɣ. D ismawen ur ntettu ara, d-qqimen di l'archive, di ccfawat-nneɣ. Muqel, nekni nesɛa di lmaham, yeɛni, lmudiriya neɣ lwizara, muqqaren tesmiya, c'est-à-dire baptisation des lieux et des édifices publics. Et des édifices publics, l'objectif-nneɣ, ɣef wacu, yeɛni, pour graver, yeɛni, ccuhada akked yimjuhad di la mémoire collective. Donc, ɣef annect-agi, tura tella, yeɛni, ḥemla, akken ak qqaren, d tameqqrant gar lwizara n lmujahidin akked lwizara n le ministère de l'Intérieur, bac akken ad semmin akk des lieux et des édifices publics. Yeɛni, lḥaǧa lɛali, par exemple, nekni di Tubiret, nesɛa di lweqt-nni Fransa, par exemple, Palestro, tura nsemma-yas ɣef isem zzaɛim d ameqqran si lwilaya-nni, isem-is Si Lexḍer, nsemma-yas Lexḍariya. Par exemple, Thiers, tura nsemma-yas ɣef yiwen ccahid, isem-is Buzerzura Ɛebdelqader. Zik daɣen nesɛa yiwet la commune isem-is La Pirine, tura nsemma-yas Ǧebbaḥiya, ɣef yiwen ccahid meqqaren Bucedda Ṭaher, Si Ǧebbaḥ. Nesɛa daɣen Ɛin Budib zik, tura nsemma-yas Ɛin Lɛelwi, ɣef ccahid Lɛelwi Lɛelwi. Zik daɣen nesɛa La Baraque, Tura as-qqaren Lhacimiya, nisbatan ɣef ccahid d ilmi Lhacmi i yemmuten di Wad Dawus. Par exemple, Mayu zik, tura nsemma-yas Mceddala, ɣef lɛerc n Mceddala, nesɛa mechurin si lɛulama. Dɣa kečč akka d yiwen i yettnadin i wakken ad tjemɛeḍ les témoignages, ad tjemɛeḍ akkit ayen i d-iqqimen di ccfawat, i wakken ahat ad ten-taruḍ, Mass Ɛmer. Bien sûr, nekkni di lwizara-nni-nneɣ, deg imjuhad des ayants droit, nesɛa, par exemple, les services patrimoine au niveau des directions, nesɛa, par exemple, les musées, nesɛa les centres de repos, wigad-igi jemɛen akk, xedmen enregistrement deg imjuhad i d-yeggran. I d-yeqqimen ar tura. Voilà, c'est-à-dire, bac akken azekka ad ketben, ad nekteb ttarix, yeɛni, c'est une occasion bac je lance un appel, wigad izemren ad ruḥen neɣ werɛad iseǧǧlen, xedmen, ad ruḥen ar ɣur-neɣ ad nseǧǧel. Allah ibarek. Ahat imjuhad i d-yeqqimen tura, ten-tafeḍ akk meqqrit di leɛmer, ahat ur ttnekkaren ara, ur leḥḥun ara, ahat d kunwi i ilaq ad truḥem ar ɣur-sen anda llan. Ad ndéplacer tura, nekkni ad nxeddem des visites akka i yimjuhad ɛyanen, ad nprofiter l'occasion, nxeddem. Yeɛṭik ṣṣeḥḥa. Tanemmirt tameqqrant. Akka nessaweḍ-d ɣer taggara n tedwilt-nneɣ, ad d-nezwir s listiqlal, ad nruḥ ɣer ccabab. Ula d kečč ccabab. Ad nruḥ ɣer Mass Zeɛbaṭ, awal-inek n taggara. Tanemmirt a Massa, tanemmirt i wigad yellan yid-neɣ ass-agi. Ahat tiɣri-inek, le message neɣ rrisala ad nessiweḍ ass-a i lǧil n wass-agi. Tiɣri-iw, akken i d-ɛawdeɣ kan i wawal i d-nniɣ zgelli, ilaq ad neqqim s umezruy-nneɣ. Ilaq ad nḥemmel tamurt-nneɣ, ad nesseḥmel tamurt-nneɣ i warraw-nneɣ. U tanemmirt tameqqrant fell-awen. Tanemmirt, yeɛṭik ṣṣeḥḥa, ḥuddu ḥunnu fell-ak, afud. Profiter l'occasion ad ssawḍeɣ kan sslam i Monsieur Sellal, ccix-iw i d-yefkan l'occasion, aql-i yid-wen ass-agi gar-awen. Ad nsellem aṭas ɣef twacult-ik daɣen. Tanemmirt tameqqrant, aḥuddu ḥunnu fell-ak, ncallah ad nemlil yid-k di tedwilin nniḍen. Mass Ɛmer, awal-inek n taggara. Awal aneggaru. Neɣ le message ad tessiwḍeḍ i lǧil n tura. Voilà. Ad ken-cekkreɣ aṭas, aṭas ɣef l'invitation-agi, u ad ken-cekkreɣ daɣen ɣef l'émission-agi, c'est-à-dire, ḥaǧa lɛali, c'est-à-dire, aql-iken ad txedmem transmettre l'histoire akked les valeurs et les principes n ثورة-nni-nneɣ i lǧil-agi. Lǧil-agi, d acu ara s-iniɣ akken ad d-qqaren imjuhad. Xulḍeɣ aṭas nekk i imjuhad. Tura ad d-qqaren nekkni, Lezzayer-agi netɛeb fell-as. Tura atan d lamana deg ifassen-nwen. Mada bikum a win yufan, c'est-à-dire, ad ikseb la technologie, u ad ikemmel, yeɛni, lmasira akken. U tenniḍ-d yiwen wawal iɛǧeb-iyi, tenniḍ-d d akken ismawen ahat i d-yeqqimen yimeknan, mazal-iten wwin ismawen n zik-nni, ilaq tura ad s-d-tefkem merra ismawen n ccuhada, ismawen n yimjuhad, d tajmilt tamecṭuḥt i wayen meqqren i xedmen i tmurt-nneɣ. Tanemmirt tameqqrant, aḥuddu ḥunnu fell-ak, s teɣzi leɛmer-ik, ncallah. Ad nruḥ ar Mass Kuzi Muḥemmed. Awal-inek aneggar, d acu ad d-tiniḍ, risala i lǧil n tura? يعطيك الصحة. أولا نتشكر كاع واس يشارك معنا غاون المناسبة دي نملاقة هذا وحدي نحتك مع بعضنا نسن ثقافة إلا l'Algérie، ديك الثقافة إلا نتيزعلك. توني ديك كيف يتسن، تنمنى يعني شغلة دونت المهرجانات، les chorales، les chants chorales، يعني ديسن الفوائد بهاندي وحدين. نصورت؟ إيه. حملن الجيل n tura, s'intéresse. S'intéresse. خصنا ad ssnen التاريخ-nsen، يعني ad sen-nuc الفرصة إلا ad ssnen، يعني التاريخ-nsen ad t-lemden da وحدي، ad t-ssiwḍen الأجيال. يعني نتمنى، يعني ad iɛad ɣer-neɣ le domaine n les chorales di conservatoire، يعني شغل amacin la chorale neɣ des jeunes d ibeẓẓanen d izeɛlak، يعني ديك الأمانة s izeɛlak ad wacu ibeẓẓanen، يبها يعني شغل ad s-nuc الأهمية ياون الفن ياون la chorale da وحدي. وبارك الله فيكم ويعطيكم الصحة. يعطيك الصحة، ربي يحفظ. Abrid lehna d laman, Mass Kuzi Muḥemmed. Ad nruḥ ɣer Mass Lutfi Meqrani. Awal-inek aneggaru, neɣ d acu d tiɣri-inek i s ara tekfuḍ tadwilt-nneɣ? Tanemmirt. Donc, tiɣri-inu bɣiɣ ad d-iniɣ belli aḥric n tmerrit iḥwaǧ yal yiwen deg-neɣ, ama d imusnawen-agi deg umezruy, ama wigi ixeddmen la chorale, surtout ṣḥab n Mẓab, déjà nruḥ ar Tafilalt, nexdem un échange culturel dinna. Donc, ahat ad d-nuɣal tikkelt nniḍen. Donc, j'encourage aussi les photographes. Dɣa timerrit, ad nruḥ ɣer Tɣerdayt, d amkan yebhan aṭas. Exactement. Yelha ad truḥeḍ ɣer dinna. Déjà, nesɛa l'expérience, nruḥ-d déjà s Imẓabiyen, Bni Yezgen, nruḥ-d même ar Tafilalt, la ville écologique. Donc, steṛḥben yis-neɣ, nxeddem même une expérience, logement chez l'habitant, maison d'hôte dinna, yeɛṭikum ṣṣeḥḥa. U sɛan les guides yelhan dinna, ad ddun yid-k, ad k-mlen irkelli, amkan-nni, amezruy n temnaḍt-nni. Exactement, wigi i yeṭṭfen mliḥ, mliḥ di leɛwayed-nsen, ilaq ad yili d amedya yal akk lwilayat n tmurt-nneɣ. Donc, nɛawed ilaq ad nefk même tagnit i les vlogueurs-agi neɣ les photographes, xaṭer wigi-agi. Mass Ǧaɛfer, ilaq ad truḥeḍ ɣer Tɣerdayt. Ilaq ad ruḥeɣ, justement. A Mass Muḥemmed, ad t-id-tɛerḍeḍ ɣer Tɣerdayt. Merḥba bik. Merḥba, ad salam. A Massa Suhayla, nekkni ad norganiser un séjour, ad nruḥ ar dinna. Donc, iswi-nneɣ. Xlaṣ. Allah yesselmek. Donc, akken medden-nni, nekkni aql-aɣ tura randonnée, iban nexdem des randonnées, donc iswi-nneɣ ad nsemɣer ciṭuḥ l'activité-nneɣ, nxeddem des séjours, des échanges culturels. Donc, ad d-greɣ tiɣri i wigi yesɛan des maisons d'hôtes, ma di lwilaya n Tizi Uzzu neɣ lwilayat nniḍen, donc ad d-rren i tiɣri-nneɣ, xaṭer neḥwaǧ aṭas, aṭas les maisons d'hôtes-agi, parce que l'hébergement, mačči d les hôtels, moi, on s'intéresse à la culture, ar tdelsa, ar tgemmi. Donc, ad wen-ssisehlen lecɣal. Voilà, en même temps, même pour les autorités locales, ilaq ad ɛawnen wigi d-yettxalaqen tikubbaniyin-agi timecṭaḥ. Donc, ilaq ad libérin, ilaq ad fken la confiance pour les jeunes, ilaq ad libérin les esprits, surtout entrepreneurial. Tanemmirt. Yeɛṭik ṣṣeḥḥa. Tagi d tiɣri n yilmeẓyen n wass-a, i wakken ad refden tamurt-nneɣ, u ad teddu ɣer zdat, akken i d-nniɣ, u ad tif merra timura. Afud igerrzen, Mass Meqqrani, ad k-iɛin Rebbi, ncallah, di ccɣel-ik. Ad nruḥ ar Mass Ibduzan. Tiɣri-inek ula d kečč i lǧil n tura? Nekk, si sya ɣseɣ ad lansiɣ un message. Ad s-iniɣ i les parents, ad s-iniɣ i medden, ḥafḍen f lɛadat, f ttaqalid nneɣ, à partir, ḥal ma qqaren, s la chorale, s tarix, s théâtre, mačči ɣer, yeɛni, parce que nesɛa yict tmurt berk, nesɛa tamurt-nneɣ dayen, ulac ɣer-neɣ tamurt nniḍen mani nruḥ, u hada ma kan, ya, تحيا الجزائر، ḥal ma qqaren. Yeɛṭik ṣṣeḥḥa, d wagi ahat lǧemɛiyya-nwen, Aziri, neɣ Tiziri, tesɛa ahat les projets sani tebɣa ad tessiweḍ. Nesɛa, justement, nesɛa le projet, nexs ad neẓm une école de chorale. Akken i d-yenna Mass Muḥemmed, conservatoire. Un conservatoire, bac ad as-nini les parents, ad as-nesǧel ɣer-neɣ, wara neɣ reẓment, ncallah, ad as-nɛiṭ, ad ilin ɛiṭa bac, ncallah. Tanemmirt tameqqrant, afud igerrzen, ncallah d kunwi d lǧil n tura i d Lezzayer uzekka. Ncallah. Mass Ǧaɛfri? Bof, l'équipe. Bof, l'équipe. Nekḍu-d ar taggara. Bon, cbeḥ kun dini, yeɛṭikum ṣṣeḥḥa, mi ḍɛet merda yani ikel. D acu bɣiɣ ad d-iniɣ? Bɣiɣ ad d-iniɣ belli on est autant que jeunes i nella, nesɛa l'énergie, nesɛa une force, nezmer ad nexdem. Nezmer ad nexdem leḥwayeǧ timeqqranin mliḥ. Nezmer ad nefk lḥaǧa tajdidt i tmurt-a-yani. Lḥaǧa, d acu i nezmer, nezmer ad ndévelopper akken ilaq lḥal. Mačči kan neqqim s lɛeqliya-nni n zik kan, s lafkar-nni n zik-nni kan. Tura nezmer ad nexdem ḥaǧa xir. Acu bɣiɣ ad d-iniɣ daɣen? Bɣiɣ ad sen-fkeɣ un message i les agences de voyage, par exemple. Naɛam. Bɣiɣ ad sen-iniɣ belli asma ad truḥem, ad teffɣem, ad txedmem les sorties, ad txedmem les excursions. Le plus important akka, c'est l'histoire n temkant-nni. Neɣ l'endroit-nni. Parce que presque les guides ur nesɛan ara. Ttruḥayen, ad ruḥen ad ḥewsen, ad rwin lḥala. D ayen i yettɛaran, ad truḥeḍ ɣer les sites akka, neɣ imkan icebḥen, ur tettafeḍ ara un guide ara k-d-yessefhem. Ur d-ḥekkun ara ɣef tmurt-a, nekk ad ruḥeɣ, par exemple, ad ruḥeɣ Qsenṭina, ur ssineɣ ara l'histoire n tmurt-nni. Ad ruḥeɣ, par exemple, Ɛennaba, ur ssineɣ ara l'histoire n la ville-a-yani. Ad ruḥeɣ Ɣerdaya, ad ssneɣ l'histoire, parce que lɛibad-nni ssnen l'histoire-nni. Sɛan les guides lɛali. Mais kan ad taseḍ ar Bgayet, par exemple, ur tettafeḍ ara les guides lɛali. Tfehmeḍ-iyi? D tidet, wagi d ugur, yeɛṭik ṣṣeḥḥa. Ẓriɣ-t annect-a. Ẓriɣ presque les wilayat ikkel, ufiɣ belli d wa d le problème. Voilà. Lmuhim, mala, yeɛṭikum ṣṣeḥḥa. Et bon courage. Tanemmirt, afud igerrzen, ak-id-nniɣ d kunwi d Lezzayer uzekka, d kunwi ara ixedmen tamurt-nneɣ, afus deg ufus, am yergazen, am tilawin, ad nawi seg imazrayen-nneɣ, wa nexdem tamurt-nneɣ. Akka nruḥet ɣer tezlit taneggarut, tarbaɛt Aziri, tamurt wwin Iṛumyen, ass-a, ḥemdullah, tamurt-nneɣ testaqel, tamurt-nneɣ tedda ɣer zdat, ncallah ussan-is d wid ara yeǧǧuǧgen, arraw-is d wid ara yedduklen i lebda, i wakken tamurt-nneɣ ad tif timura. Tanemmirt tameqqrant, yeɛṭikum ṣṣeḥḥa. Tanemmirt, aḥuddu aḥunnu fell-awen. Tanemmirt i DJ Rafiq. Tanemmirt i terbaɛt tatiqanit n Lkar HD3. Tanemmirt i terbaɛt-nneɣ i d-iheggan tadwilt-agi. Ɣef uqerruy-ines Yusef Ɛetman, Ḥasiba Buɛli, Ǧazira Limam, bla ma nettu Ɛimad Derḥmun, Murad Yaṭagan, yakk merra widak i d-ixedmen di tedwilt-agi-nneɣ, bla ma nettu daɣen Rafiq, daɣen ad d-nini merra tanemmirt tameqqrant i yal yiwen i ɣ-d-ifkan afus n lemɛawna. Aḥuddu aḥunnu fell-awen. Akka newweḍ-d ɣer taggara n tedwilt-nneɣ, ad ken-neǧǧ akk d tezlit terbaɛt Aziri, bla ma ttuɣ daɣen ad d-iniɣ dima di taggara tanemmirt tameqqrant i umsufeɣ n tedwilt-nneɣ, le maestro Mohamed Anis Ḥeǧǧuǧa. Ǧǧiɣ-ken di lehna n lxir, u msaw ɛla xir. Tamurt wwin Iṛumyen, ǧǧulet ɣer-k twella, kkret qablet iẓekwan, ur tekkit seg messa, ur tekkit seg messa. Tamurt wwin Iṛumyen, ǧǧulet ɣer-k twella, kkret qablet iẓekwan, ur tekkit seg messa, ur tekkit seg messa. D ayla n mmi-s n tsedda, zeddem ur yessin irula, yerru adar d luḍa, yegged ur am yeẓwer, yegged ur am yeẓwer. D ayla n mmi-s n tsedda, zeddem ur yessin irula, yerru adrar d luḍa, yegged ur am yeẓwer, yegged ur am yeẓwer. Tamurt wwin Iṛumyen, ǧǧulet ɣer-k twella, kkret qablet iẓekwan, ur tekkit seg messa, ur tekkit seg messa. Ass-nni mi tuli tmurt, ufa idammen di tmurt, idammen n ccuhada yemmuten.